Tala o le taeao, siufofoga o le laumua, Aso Gafua i le Aso Faraile i le 7 i le taeao, ata o le taeao. Ia, ou te toe faatalofa atu i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, o le tausiga e le Atua ma se ola, ia, mai Samoa nei, soifua siufofoga le Atua, ia, mai i lona tofi, ia, o tatou, i nei Samoa lo tatou atunuu pele. Ia, e muai faatalofa atu lenei taeao muamua o le talu ona tuanai le Kerisimasi sa o tatou faamanatuina mai le vaeluaga o le po o le aso ananafi. Ia, a o le Sapati foi ua tuuai ua ese lenei Kerisimasi i lenei tausaga, ia, ua palasi tonu i luga o le Sapati. Ia, ou te iloa, o se Sapati, o se Kerisimasi matagofie lo tatou atunuu, agai uma lava le malumalu i tapuaiga, ia, aemaise foi o sauniga sa faatino. Ia, faatalofa atu Tufue, lea ua ma seelua ma le ona Tufue lenei taeao. Ia, talofa Tufue. Malo Tasese. A o le i amatalia le ta polokalame ia lea e faapea mai e le o lagona lau susuga. Ia, o lea o le a toe tuutuu atu i luga, ia, ou te iloa lea ua i ai, a, o lea ua ou vaai atu ua matuai ova lava le tulaga lea e i ai le mic a taua, a. Ia, malo lava. Ia, o lea ua alu atu foi tatou faasalalauga i le i Samoa i lenei itula o le taeao. Ia, e faatalofa atu ai i le tatou tulinau uma na pai atu le faafeiloai i le Susuga Tasesa. Ia, o le agaga lava la o lenei taeao fou ua tatou aulia, ia ua tatou feiloai foi i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le tatou polokalame o lo o alu atu i inei i Samoa e pei ona faailoa atu. Ia, o le mea lea, ia, malo le soifua, oo mai le taeao. Ia, e talitonu, a fua i aso malolo faatulafonoina, e aso malolo le aso 25 ma le aso 26 o tausaga uma o Tesema. A o le suiga la i le tausaga lenei, ia o lea ua palasi tonu lava ia le aso 25 i le Aso Sa, ia o lea la ua tuu mai ai loa e pei la le Malo o Niu Sila, ia faapena foi le Malo o Samoa, ua malolo i le aso 26 ma le aso 27. O lea la ou te talanoa au i le Malo o Niu Sila, ona o latou aso malolo uma e pau i le Aso Toonai ma le Aso Sa, e aumai i le Aso Gafua. Oh. Tausaga ua mavae, a pau le aso malolo i le Aso Toonai, o laua aso malolo, a pau i le Aso Sa, o laua aso malolo. Lea la ua sui le Tulafono, so o se aso malolo e pau i aso ia e lua, e tatau ona faataua i le Aso Gafua. Tuu uma i le Aso Gafua, a. Tuu uma i le Aso Gafua. Pe afai na e pau i le Aso Toonai po o le Aso Sa, po o le Sapati foi pei ona e taua. O lea la ua i ai le taimi lenei, o lea la ua faataua i le aso nei, le aso malolo o le Kerisimasi, a o taeao, o lea la faataua ai le aso malolo o le Boxing Day. Ia. Le aso lea e toe tuupusa uma ai meaalofa. Pei o le uiga lena. Ia, lea la ua i ai la le aso lenei. Ia, o lea ua matauina foi i le taulaga i Apia, Tasesa faatalofa atu, te i ua alu loa se tala, a o lea ua ta feiloai i lenei aso fou. Ia, na, faatalofa atu Tufue, malo, ou te iloa sa maua ia, ou te iloa ua ese lenei Kerisimasi ia oe, ua e motu ese mai ma le tina o le aiga ma le fanau, ia, aemaise foi, e ui lava i lena, ia, a o se mafutaga fiafia foi, o lea ua ese lenei Kerisimasi ua mafuta mai foi i le tina o le aiga, ia, aemaise foi le tina, ia, aemaise foi ia uso, pei o potopotoga o aiga la ua i ai i lenei tausaga a Tufue, Ia, e pe a sao o matau lelei. lelei atu lava i ai. Sao lelei lava, pei o le suiga lena i lenei foi taimi. A o nei le taeao i le taimi na ou sau ai i le tatou ofisa, le gaogao ia o le auala. Fai mai lau, lau tama lea na ma omai, te iloa oi, ua gaogao le auala ua oo mai Savaii ma tua tagata. Sao lelei. Ia, e sao. Ua agai tagata i tua Tufue, toe o i Savaii. O le toatele lea tu mai Savaii. A o le aso, le mea o le saofai la e fai i Savaii, Savaii, ia. Ia. Tele saofai. Tele saofai la ua faatino i le aso. Ma le vaiaso lenei, aemaise lava Salafai. Tele o le saofai la e faatino i le aso. Ia, a o le vaiaso na tea nei Tufue pe le na ta talanoa ea foi i le vaiaso na tea nei, le Aso Faraile, oka mo le faaipoipoga a. Ia, mo, mo. Ia, o le, o le na maua la i le tatou polokalame i le Aso Toonai, e i ai foi nisi o tau aiga sa malaga i Savaii. Ia, e fai mai le tala a le alii lea na ma talanoa ua na oo loa i le latou aiga vili mai. Tusa o le afiafi o le aso Faraile, aulia le Aso Toonai, na na oo lava i le afiafi o le Aso Faraile, alu loa ma le latou taavale e tu i o le uafu. E malama ifo la le taeao o le Aso Toonai, o la e tu e faatalitali, e lona fitu la le latou taavale i taavale faatalitali. Ae sau le tama i siaki, ua 200 taavale faatalitali. Na manuia la latou, na ona uma lava o taavale ia na agavaa i le vaa lea, alu atu ma taavale faatalitali e fitu, e valu, ae lavea ai ma latou lona fitu. Ia la la na oo i le latou aiga, ia faatoa tea le 10 i le taeao. Ia, o le uiga foi lea o le tala, e faapena uma le feoaiga lea i nei, matua pisi a so o se vaega. Ia, o nei lava le tala fatai Apia lea e mata faasalalau atu ai, gaogao le auala o lenei aso. Ia, ou te talitonu foi, ia, o le a toatele i latou e o e tafafao ai ma tafaga, alu tafaoga i le aso lenei. Ia, e pei o le pau lava lena o le tulaga e tuualalo foi i le tatou atunuu. Tautuana le tulaga foi lele o fanau, a, o lea ua maua mai le ripoti mai le Matagaluega o Leoleo i le po anapo na maua ai le tala, lea e le i uma Tesema, ae ua lima maliu, lima maliu, a, ia, o ia maliu, ia o nisi o maliu ia, ia o le tulaga foi le ava malosi, a o isi maliu, ia o le tulaga foi lele o le le mafai ona taofiofia o le ita. Manatua la, o lele e i ai nisi o fanau ua mali, lea sa i ai ma fanau ua maliliu pei foi o le, o le alo lea e isi tamaitiiti le 12 tausaga. Ia, e na ona tuualalo atu foi foi lele i le mamalu o le tatou atunuu e le gata i Niu Sila lea e faafogafoga mai ma Ausetalia, ae faapena foi nei se i tautuana a o e tafafao vaavaai lelei nai a tatou fanau ma le tulaga o le tulai mai foi o se faafitauli e tatou te le manaomia i lenei Kerisimasi ne i faanoanoa le tausaga fou. Ia, o le tala amata lena o lenei taeao i le i Samoa, malo lava le folau manuia. Talitonu ailoga i ai se isi o le toatele o faigaluega, tasi loa nai faigaluega a latou ia i le falemai. Ia, Nai leoleo, leoleo, le fuimu, fuimu, vaega na, o securities, le isi vaega na loa, ma le leoleo po, lele ua tapena atu le, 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 le fala o le leoleo po. Ua leva na leoleo moe. Ua leva na leoleo moe, leoleo po. Foi mai le, foi mai le tama la leoleo po sau ma ni miti ma ni faaaliga se tele le mea lea. Faamatala atu i le tina o le aiga, sa fai lau miti i le aso o le a taunuu mai le taavale fou mai Niu Sila. Pei o le miti a le tautuaina le miti. Fai atu le tina o le aiga, sole, ala atu leoleo po le atu fai au miti. E leaga mafai ona pupula tagata ala miti. Sao le, sao le tala a le leoleo po lea, e i le leoleo po, ua tolu, tolu loa telefoni e sau ai le tagata ave ala e moe. Lea sa fai. Fesili loa, fai loa, hita loa lana fanau fai mai loa le toeaina, Sele, e pei e le te alu fai se foaiga telefoni mai, ou te le iloa le taimi o le a sa auala o saofai, ae sau a le telefoni taatia i luma luga o le tamai laulau lea e nofo ai. Sole, fai mai, ah, te le i moe, a se le iloa po o le a taimi na sau tagata ave le, te le iloa taimi na sau tagata ave le telefoni, tolu telefoni le iloa. Ae fai mai le iloa le taimi na ave, ae le ave i luma i, moe le po atoa le po. Ia, malo lava galue. E se Ia, sao lelei ia. Ia. O le mea lea o le vaivai, a oo mai ai te le iloa le taimi e te moe ai. Ia. Ae te iloa la le suiga o le tau i nei ia au nei Tasesa. I. O le vave ia na malie o au moe. A o le vave foi ia ona te toe fia moe. Lo te taimi usu o le galuega i o pe o le ono. Ia. A lea sau nei, tole ta te ala i luga le afa o le afa o le afa o le tolu, afa o le fa. O ia. Afa o le lima. Tole ua ua malie ta moe, a o le mea la e tupu, e ta le 12, ae amata toe lue le ulu. Ua amata ona toe valavala tagata e omai. O le suiga la. Ia. Sauni foi le malaga mai si vaega lea i Niu Sila, po o Australia, po o Amerika i Samoa nei. Fefe le tumu o vaa. O ka, o ka O le sole matagofie le tau. Se i uma fai atu ai se matala i le tulaga o le tau i Samoa nei. A sa, ae ona o lea la oo le tatou taimi, o lea la ta le tatou pese, foi mai loa faafofoga loa le tala o le tau i Samoa nei, ia ma le tala o le tau Wellington mo latou o lo o mafuta mai. Ia ae faatalofa atu, ia malo le soifua, malo le folau, manuia tele Kerisimasi i lo tatou atunuu. O le faafiafiaga mai ia Fiu Semone Tufuga, la Tagana Samoa. La Tagana Samoa, lau iloa i le vasalaloa. Tutuila o le Pasefika atoa. I tu e whā o le lalolagi, silami o masila mai moa. I se mafuaanga walai ona o talanoa. Amuia tāua i lo tātou whii mai le Atua. Na tawhasino manga o lau ele ele mawhanua. Malatanga nuu whaapeanga i whanua. Ai maselenga ngana ua ia foa i fua. Whai mao umi tamitanga, pe a talanoa i laungangana. E a whele whaaloalo ni saunoanga. E laulele ai fetalaiga, i le va ma le ava fatafata, ngangana whaaloalo na te la e i mea umalava. Amuia tāua i lo tātou whii mai le Atua. Na tawhasino manga o lau ele ele mawhanua. Malatanga nuu whaapeanga i whanua. Ai maselenga ngana ua ia foa i fua. Ali taeao o le nuu, pe a taunuu mai se malanga, tuua o le malo pe whae foi ni suafa. Ona maotua lea o le gagana, tula fale lana whautautanga, o whailonga na o le tamao aiga o laugagana. Amuia tāua i lo tātou whii mai le Atua. Lo tawhasino manga o lau ele ele mawhanua. Malatanga nuu whaapeanga i whanua. Ai maselenga ngana ua ia foa i fua. Amuia tāua i lo tātou whii mai le Atua. Lo tawhasino manga o lau ele ele mawhanua. Malatanga nuu whaapeanga i whanua. Ai maselenga ngana ua ia foa i fua. Ai maselenga ngana ua ia foa i fua. Ia sui loe. Ia, malo soifua, usi mai le faafofoga i le tatou tala o le tau mo lenei taeao i Wellington. Ia, o le tuan atu foi lea tasesa aua le tala o le tau i Samoa nei. O le aso lenei i Wellington e matuai lagi lelei ia le tau, lagi lelei i le tau, fetaui lelei ia ma tafaoga o lenei aso, ia po o a lava foi fuafuaga o feagai atu si tatou atunuu. Ia, ae le gata i lea, e vaavaai foi i le aso a taeao, le aso Lua ma le aso Lulu, lagi lelei foi le tau, le aso Tofi ma le aso Faraile leva loia e auaoa. Aso Toonai, Aso Sa ma le Aso Gafua e matuai lagi lelei lava le tau. Lona uiga, ogatotonu o le vaiaso e foliga mai e auaoa pe paolo. Ia, a o tele o aso o lenei vaiaso o se aulia foi le tausaga fou i le Aso Sa, matuai lagi lelei lava le tau. Le maulalo o le fua le malulu e 13 faamauina i le aso lenei, ea mafanafana e 23. Ia, manatua fautuaga a nai fomai ma le soifua maloloina, ia ufiufi lelei o tatou tino mai le vevela o ave o le la, aemaise le fanau, ia ona o le faamai foi lea o le kanesa o le pau. Ia tasi loa lena o tatou Pasefika, e aoga tele le la mo le vaitamini, a paga lea, ia e ese lava le la i Samoa nei, ese le la i Niu Sila, e fai si maatiati tele o le vevela o le la. Ia e logo atu ai foi nai matua ma aiga i lenei aso, ufiufi lelei tino fanau mai le la ma tatou uma, fai le pulou, fai se pulou e ua la tele tafaoga ma fiafia o lenei aso. Ia, tuuina atu ia Tasesa mo le tala o le tau i Samoa nei. Ia, o le tala o le tau i Samoa nei, e faamauina le 5 le, le itula e 5 le taeao analeila. Ia, o vaaiga o lea e i ai faamalosia i le fautuaga mo ogasami. O lo o matauina ia peau ma uiga sousou o le sami faapea le maualuluga o galu ma auma i ogasami o le atunuu, ona o savili e feoloolo le malosi o le mataupolu po o savili mai sasae, aemaise o le faatupulaia lea o le siisii o auma ma mai matu. O nei tulaga o le a tumau pea ona aafia i ogasami seia oo atu i le Aso Sa o muamua. O uiga o le vaiaso atoa lenei e aafia ai ogasami savili malolosi. Talu ai ona o le po nei ma le aso a taeao, le afiafi lea nanei ma le aso a taeao o le a o le tai o'oo'o, o le a i ai le tulaga o le tai o'oo'o, ma ia e faamauina i le masina lenei o Tesema, e ono aafia ai lologa i nofoaga tu matafaga ma aualalalo. O aafiaga e ono aliae mai, e sousou le sami, e faatautau savili i nisi o taimi, e ono i ai lologa i nofoaga tu matafaga. Ia, malo. Ia, tatou see atu loa i le avanoa o faamanuiaga o aso soifua. Faamanuiaga o aso soifua, ia mo latou uma le soifua nei aso, faatalofa atu le polokalame, faamanuia lou aso soifua, tumau pea le tatou imeli, asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Ia lea ou te le vaai atu e le o i ai se aso fanau o le aso lenei, ia ae o le tatou faamanuiaga, manuia tele outou aso soifua. O le tatou imeli lena, asofanau@samoacapitalradio.co.nz. O le tusi faitau o le aso lenei o lo o maua i le tusi a Mataio 5 fuaiupu 16. Ia faapea ona pupula atu lo outou malamalama i luma o tagata, ina ia latou iloa la outou amio lelei, latou te vivii atu ai i lo outou Tama o i le lagi. Ia, o le malamalama lea e faamatalaina e le lauga a Iesu i luga o le mauga e faatatau i tatou amio. Fai mai, ia faapea ona pupula atu lo outou malamalama i luma o tagata, ia iloa e i latou la outou amio lelei. Ioe. A iloa la e latou le tatou amio lelei, fai mai o le latou fai viiga ai lea i le Atua. Fai mai, oka le tama la le lelei o le la tamaitiiti. Ua maua le viiga o le Atua. Ia o lenei foi vaitau aso malolo, ia o le a tele foi fiafia ma pati e fai ai, ia pulapula i ina lou malamalama i ina i le pogisa lena. Ae manuia tele outou aso soifua, o le pese lenei e faamanuia atu ai ia outou aso fanau. O se tatalo faamanuia lou aso. Faatalofa atu i le atunuu, faamalo le soifua manuia i lenei foi taimi. Ia, e usi maia le faafofoga o le vaavaai lea ina i tala foi o le tala faasolopito o le lalolagi mea na tutupu i le aso i tausaga ua mavae i le aso 26 o Tesema. O le aso o le tausaga e 1492, 1492. O le tagata suenuu e suafa ia Christopher Columbus na faamautu i le nofoaga e taua o LA Navidad i totonu o South America. Ia, e pei o le aso na faamautu ai le nofoaga na e pei ona faamauina i le tala faasolopito. O le aso lenei tausaga e 1908, o le alii mai Texas i Amerika o Jack Johnson, o ia le uluai tagata fusu Aferika Amerika ua manumalo i se fusi a le lalolagi i le World Heavyweight. Ia lea na faiaina ai le alii mai Kanata o Tommy Burns i le taamilosaga lona 14. Fusuaga lea sa faia i Sini i Ausetalia i le aso lenei tausaga 1908. O le aso le tausaga 1939, o se mafuie malosi e 8 le malosi na faamauina i se tasi o nuu i totonu o Turkey, e ova ma le 30,000 soifua na aafia ai i lenei aso. I le fetauiga a le vaatau o le Malo Peretania i le aso o le tausaga 1943 ma le vaatau o le Malo Siamani, na gotouga ai le vaa Siamani ma e 36 tagata na sao mai ai i le vaa lenei i le lata i le 2,000 le auvaa o le vaatau o Siamani. O le aso o le tausaga 1982, o le mekasini e tau o le Time Magazine, ua latou suia le latou fuaitau o le Man of the Year, ia po o le tagata o le tausaga. Ua le maua la e se tagata ia le faailoga lenei filifilia ai po o le tagata tautaua ma taua o le tausaga, a ua sui i le Machine of the Year, po o le masini o le tausaga. Ia, o lea na maua e le masini lea o le computer i le tausaga e 1982, na latou suia i le aso le Man of the Year i le Machine of the Year. O le aso o le tausaga e 2003, e lata i 26,000 i latou na fano soifua i se mafuie malosi foi na luluina i le nuu lea o Iran. E oo mai la le 2004, e 200 pe silia ma le 250,000 soifua na aafia foi i le aso i se tsunami e 11 atunuu ia na afaina ai, ae pei e matele lava le nuu lea o Indonesia. Fano ai soifua i le aso lenei i le tausaga e 2004. I faatuatuaga o le lalolagi, o le aso e manatua ai le alii tiakono, o le uluai tiakono lea o le Ekalesia, le alii lea o Setefano. I faamaumauga e faapea, o le uluai tagata lenei na faasalaina i le fasiotiga foi lea faamaturo. Ia, pe o le mau i le talitonuga iā Iesu Keriso, o le alii lenei o Setefano. O le aso e taua o le Boxing Day, e tele lava o nuu foi ia i lalo o le taupulega a Peretania po o le Commonwealth latou te faamamaluina le aso lenei, faapea foi ma le tele o tagata kerisiano. Na amata mai ia le faamamaluga lenei e tau o le Boxing Day e sina tamai pusa itiiti sa tuu i ai ni donations, ia po o nai tupe itiiti e tauia ai i latou sa galulue pea po o tradesmen. E ui lava o lo o malolo ae o lava nai tagata nei e galulue i le fausiga o auala ma le tele o galuega tetele. Faafetai lenei vaitau ua tele masini ma meafaigaluega, a o ia vaitau sa faaaoga lava le malosi o nai tagata e fau ai galuega tetele. Ia lea la e i ai le aso lenei e ta'u o le Boxing Day. Na mafua mai i tama'i pusa laiti sa tuu i ai nai donation e fesoasoani i nai tagata faigaluega sa galulue pea e le malolo pe ta'u o tradesmen. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Ia, malo, na sa e faafofoga mai tatou tala na o mea na tutupu i le lalolagi i lenei aso. O le aso lenei o le aso 26 masani ai tausaga uma, ia, o le aso lenei tau o le Boxing Day. Ia, ae ua tele lava o mea o le lalolagi ta se sau ua liliu lava e fai pisinisi pei o latou e autu i ai. A o le aso lenei autu pei o si pusa itiiti sa tuu i ai nai tupe itiiti e fesoasoani nai tagata ia sa faua le tele o auala, o mea faapena i tausaga ua mavae. A lea la ua liliu mai le taimi lenei, ua pei ua autu i pisinisi. O oloa ia sa faalauiloa i le Kerisimasi, ia pei o lea o le a faapusa i le aso nei, ona tau lea o le aso nei o le Boxing Day. Ae le o le aso, e le o se aso fusu le aso lenei. Ia, o le mea lena lea e tau fai atu leaga e ese le faaliliuga i le isi loomatua o le matou i tua, a. O le tala a le loomatua lea, ia o le aso fusu lava le aso nei, a. Ia vaai la i fusuaga na fai i le malae voli. Fusu, fusuaga le, sorry, ou te fai atu. Le loomatua lea, a. Na ona laa atu, ou te manatua le loomatua lea, na foi le loomatua, e pei taumaloa vale foi lele, a. Ua sau nei la ua fau le latou falesa, lau lea taua le afioaga. Tu foi, fau le falesa. Ia. Na se faifeau lea sa i ai, fau le falesa, a. Fau fau le falesa, ua mai, ua gasegase le, le faifeau. Oi. Avatu loa lea i Niu Sila. Na avatu lea i Niu Sila, i Aukilani. Ia, ua nofo nofo le ekalesia, toe sue loa le faifeau, aumai loa, ae aumai loa le papalagi. Oh, Sau ia. loa, sau loa le papalagi lea sau nei. Fai loa le tala me la, fai loa le tala a le palagi, ae oso le loomatua lea e faaliliu. E alaga foi le loomatua, ioe, e alaga foi le loomatua e ula tele, aua o ia lea na fai mai o le aso fusu le aso lea, a. Fai loa le loomatua e, e fai mai le tala a le palagi, Our church we're going to rebuild. Ia, ia. Oso le loomatua. Lea fai mai le palagi le a toe fau tatou falesa. Fai mai loa lea le palagi, we're going step by step by step. Ae oso le loomatua, ia lea fai mai, o le a fau amata atu le isi tepu, i le isi tepu, i le isi tepu, o le a fau amata tatou e fau muamua stepu. A le ula lea, te te fai atu lau tala tu. Na, o le, o le, o le toalua la o si tamaloa lea e faiava, tulou lava, e, e maopao atu foi i o le aiga foi si tamaloa lea. Nofo la ma lona uso laitiiti. E i ai le mea na faaletonu i le aso lena. Pe o le mea ea na misa se mea a le aiga. Alu loa la atoa ma si tamaloa lea tu valo ma le auala. A, e sau la i Salafai, valaau atu le A e vaavaai la i le taimi e te toe foi mai ai, a tolu vaiaso o alu Savaii si tamaloa lea. Ia, Sau loa. E tulioso, e la la e voli le tagata lea i le malae voli. Ae musumusu atu ma tau faaosooso lea. E, Mingo, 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 lele ua mako mai Vakasi ma le, ma lau kama o John, o John le, mako mai Vakasi ma John, lele ua mai le pasi. Po ifo lava le aso fai mai, po ifo lava, e le i sau lava Mina i le fale. E uma le faiga, ae vaai atu, pei o se kaini Rambo foi lea, e sau e fusi le ulu i le ieie. Sau e fusi le ulu i le ieie. Na na a le sau la mo laulau foi Samoa foi tama foi e laulau foi e le sii laulau Samoa. Ia, ia, ia. Sii mai le laulau a si tama o John foi lele lu. E tu mai lu ai nofo loa ma le ala fatafata. So, aua ne i tupu mea ia i le aso malolo. E le se Boxing Day le aso. Ae sa tesa e ono o lea ua ta le 8. Ia e faamalulu atu le atunuu, o tala mai Samoa nei, o lea la ma talanoa atu ai i le polokalame atoa lenei tau le 10, ia e na o tatou tala i ua tapena le Afioga ia Lauano mo Niu Sila, ia lea la usi mai le faafofoga, ia usi mai le faafofoga. Le sa'o. Talofa lava i lenei faaopoopoga o Talafau a le Siufofoga o le Laumua i Wellington i lenei aso malolo i le tuanai ai o le aso Kerisimasi. O le tala muamua, o le Koviti-19 ma le taugatā o le soifuaga, o nisi ia o le mau faafitauli ua feagai nei ma le toatele o tagata o Niu Sila, a o alo atu i aso malolo ma aso fiafia o lo o i ai nei. Ua faailoa mai e Faalapotopotoga Tumaoti o lo o fesoasoani i tagata lautele, sa iloga ona pisi latou i nai vaiaso ia ua mavae atu nei, ae sa le i faaitiitia ai a latou taumafaiga i le aso o le Kerisimasi e lagolagoina ia tagata sa manaomia le fesoasoani ona o le le lava o le faasoa. E silia i le 500 le aofai o tagata sa auai i le taumafataga faapitoa o le Kerisimasi na saunia e le City Mission i Aukilani. O lenei taumafataga e leai se totogi ma e faapitoa mo so o se tagata, aemaise lava o e leai ni aiga ma tagata matitiva ma lima vaivai, ma e faia i tausaga uma e le faalapotopotoga lenei o le City Mission. O le taumafataga la o le Kerisimasi i lenei tausaga, na faia lea i le fale fou ua faaigoaina o le Home Ground i le auala o le Hobson Street. Ma e le gata i le taumafataga, ae o se taimi fiafia foi mo latou uma sa auai, ona sa maua ai foi le ata ma le fiafia, atoa ai foi ma ni a latou meaalofa. O le menu i lenei tausaga mo le taumafataga, sa aofia ai ia salati pateta, o le ham, coleslaw, falaoa, ae faapea ia pulini, o le jelly, chocolate brownies, ma le aisikulimi mo le dessert. Faailoa mai e le tinā ia Deb Tugaga, lea sa autū i ai le tapenaina o lenei taumafataga tele, faapea, e tusa ma le 9 itulā na galulue ai tagata sa ofo atu le latou taimi i le Aso Toonai e tapenaina ai mea uma mo lenei faamoemoe taua. O uiga lelei sa i ai le tau i le aso o le Kerisimasi, o le a faaauau pea mo Wellington i le aso, le aso malolo lenei e sosoo ma le Kerisimasi, ia ma ua mautinoa, toatele latou o le a agai atu ai i matafaga atoa ma le sami mo tafaoga ma taelega. Faailoa mai e le alii ofisa o le vaai tau ia Dan Corrigan o le Met Service, o le a faaauau pea uiga vevela ma le mafanafana o le tau i lenei vaiaso. Na ia taua o le a laofie ma mafanafana uiga o le tau i nai aso o lumanai nei, talafeagai lava ma galuega ma tafaoga i fafo, ma o le a faaauau pea ia tulaga lelei seia oo atu i le Aso Faraile. O lo o valoia mai le oo atu i le 28 tikeri le maualuga o le vevela o le a i ai Lower Hutt i lenei aso atoa, o se tulaga e le masani ai. O Wellington lava ia, e oo outou i le 26 degrees le vavela i le aso, ae faapena foi ona mafanafana Porirua 25 degrees ma le Kapiti Coast e oo outou i le 24 tikeri e pei ona valoia mai e le Met Service. Ua faaalia e le Faalapotopotoga e feagai ma le vaaiga ma le tausiga o tamaiti le Oranga Tamariki e ono afaina tamaiti i ni suiga e faia i le Tulafono o Faamatalaga Totino po o le Privacy Act. O lenei lapataiga mai le Oranga Tamariki ua mafua ona o se fuafuaga a le Malo e faia ni suiga o le Tulafono lenei ina ia ogatusa ai ma suiga tetele mo le malutia o faamatalaga totino o tagata i le atunuu po o atunuu o le Iuni o Malo Europa. O le a aofia ai i suiga nei le faamalosia ona faailoa atu i tagata pe afai o le a faaaogaina o latou faamatalaga totino e se isi, aua o le taimi nei e le o manaomia le faia o lea tulaga. O le Ofisa o le Auaunaga Tamariki o se tasi lea o ofisa ma faalapotopotoga e 53 le aofai sa tuuina atu ni o latou manatu tusitusia i le Matagaluega o Faamasinoga e tusa ai o lenei mataupu. O le manatu o le faalapotopotoga e tatau ona amanaia le tulaga faatuatuaina faapea le saogalemu o tamaiti i le feaveaia lea o faamatalaga ma faamaumauga totino o tagata. O atugaluga o le Matagaluega e aofia ai le ono mumusu o tamaiti e talanoa ma faasoa ane i faamatalaga moomia e le Olaga Tamariki. O le isi tulaga o le ono augatā ai lea o isi Matagaluega ma Ofisa o le Malo e faasoa ane faamatalaga ma ni o latou lagona e tusa o tamaiti. O ia lagona o le Olaga Tamariki e lagolagoina e le Matagaluega o le Atinae Lautele po o le Ministry of Social Development. E tele Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo o Niu Sila ua ioe e le faigofie taumafaiga ina ia saogalemu auala tetele o le atunuu. O le tausaga talu ai lea na fautuaina ai e le tele o ia Matagaluega Minisita o le Kapeneta i tulaga faigata o le fuafuaga ina ia faaitiitia i le 40% le aofai o faalavelave maliliu ma manunua ai tagata i luga o auala i totonu o se taimi e 10 tausaga. O le tausaga lenei e tusa ai o faamaumauga ua tutusa lelei lava ma le 2018 i le maualuga lea o le aofai o e ua maliliu ma manunua ona o faalavelave tau taavale. O le 2018 o le tausaga aupito i matautia lea i le aofai o tagata na maliliu i faalavelave tau taavale i totonu o Niu Sila. E tulai mai ia fuainumera nei ae o lo o i ai le polokalame a le Malo mo le faaitiitia o faalavelave lea e faaigoaina o le Road to Zero Plan lea na amata ia Ianuari o le tausaga e 2020. O le faamoemoe autu o lenei polokalame ina ia aulia le tausaga e 2030 ua pau i le 40% le aofai o tagata e maliliu ma manunua i faalavelave tau taavale. E manatu i latou o lo o taulamua i le uunaia o le polokalame lenei, afai e maua lea aofaiga, o le a tatau ona faasaina ai pe faasaoina mai ia le aofaiga e 750 o soifua ma puipuia le faitau afe o nisi e ono manunua i totonu o le 10 tausaga o lo o aafia. Peitai, o lea e le i atoa se 2 tausaga talu ona amata le polokalame, a o lea ua fautuaina e Matagaluega o lo o aafia ai ia Minisita o le Malo o le a faigatā ona ausia lea faamoemoe i le tulaga e pei ona matauina i fuainumera i lenei vaitau. Na maliu se tagata i se fale i Aukilani i Saute lea na lipotia mai ai se misa na tupu ai, ea, ma o lo o faia i ai sailiiliga a leoleo i le mafuaaga o le faalavelave lenei i le po o le Aso Toonai a malama le aso o le Kerisimasi. Faailoa mai e leoleo e faapea e 57 tausaga le matua o se alii na maua atu e manua tigaina i totonu o lea fale i le auala o le Airfield Road pe tusa o le afa o le 12 i le po o le Aso Toonai. Peitai o se taimi mulimuli ane na uma ai le ola o lenei tagata. I le itumalo o Northland na maliu ai le isi tagata e toatasi ona o se faalavelave tau taavale i le po o le Aso Toonai a o lumanai le Kerisimasi. Faailoa mai e leoleo e faapea o le faalavelave lenei sa tupu i le pitonuu o le Kotata Rise i le aai o Whangarei i le tea laitiiti o le 10 i le po, ma e toatolu isi tagata na manunua ai. O lenei faalavelave ua toalua ai tagata ua maliliu i luga o auala tetele talu ona amata mai ia le vaitaimi o aso malolo i le itula e 4 i le afiafi o le Aso Faraile talu ai. O lo o sailia pea i le taimi nei e leoleo i le aai o Nelson ia se tamaitai na le iloa mai i le pitonuu o le Stoke e talu mai le aso 20 o Tesema. Faailoa mai e leoleo e faapea o lenei mafine e suafa ia Nicole Hunter, 49 tausaga o le soifua, o lo o gata mai i le aso 20 o Tesema ona vaaia lona tino o lo o laei sona ofu lanu moli ma se ofu vae uumi lanu moana, ae leai ni ona seemae. O lo o masalomia e leoleo, a le o i ai pea lea tagata i Nelson, masalo pe ua oo atu i le itumalo Marlborough, ma o lo o popole lona aiga aemaise a leoleo i lona saogalemu i le taimi nei. Ua faatalosagaina ai so o se tasi e ono silafia le mea o i ai lenei tamaitai ina ia fesootai atu i leoleo i le numera o le 111. I le itumalo o le Bay of Plenty, ua faaalia mai ai e leoleo o se vavega lava le maua o se taulealea talavou o pipii i papa i le sasi o matafaga i lea vaega o le atunuu i le afiafi o le Aso Toonai talu ai. Sa fesoasoani le Coast Guard faapea ma se vaalele helicopter i leoleo i le sailiga ma le laveaiina mai o lenei talavou e 14 tausaga le matua e faapea sa fai sona faiva i le matafaga igoa o le Opape Beach i le nuu o Ōpōtiki. O lenei faalavelave ua tuuina mai ai ma se lapataiga a leoleo i le mamalu lautele o le atunuu ina ia faaeteete ma sauniuni i taimi e fagogota ai ma taeele i le sami atoa ma vai i le vaitaimi lenei o aso malolo, ona e masani ona tutupu mai ai faalavelave e laumatia ma afaina ai le soifua o tagata. E faitau selau le aofai o tagata o lo o taofia i falemai i itu eseese o Niu Sila i le taimi nei ona o le faamai Koviti-19 ma le fia afe o isi o lo o faanofoesea i totonu o latou aiga, e tusa o lipoti aupito lata mai o le faamai mai i le Matagaluega a le Soifua Maloloina. O le aso Kerisimasi ananafi, e 427 le aofai o tagata na taofia ai i falemai ona o le vairusi o le Koviti-19. O le Aso Toonai lava ia, e 2668 le aofaiga o mai fou sa faamauina, ma o ia faamaumauga uma ua matauina ai se tulaga pau pe a faatusa lea i fuainumera sa i ai mai le amataga o le vaiaso. Peitai, o lo o masalomia e le Matagaluega atonu ua mafua lea pau ona e le o maua uma le aofaiga o mai fou ma e o lo o aafia i le faamai i le vaitaimi lenei o aso fiafia ma aso malolo. I le isi vaega o le tatou tala, ua faaalia mai e le Ofisa o le Amepasa o le Malo o Peru i Wellington, o lo o galulue faatasi i latou ma sui o le Malo o Peru ina ia maua se fesoasoani mo tagatanuu o Niu Sila ia o lo o i ai nei i totonu o lea atunuu o Peru. O ia fesoasoani e aofia ai meaai, atoa ma vailaau mo togafitiga faafoamai, atoa foi ma le faia o fuafuaga mo le aveesea mai o latou ia mai totonu o le atunuu. E pei ona silafia, o le atunuu lenei o Peru e tele ni mau vevesi o lo o tulai ma aliali mai ai i le taimi nei, talu mai lava ona aveesea ma lona tofi e le alii lea sa avea ma Pelesitene suafa ia Pedro Castillo i le lua vaiaso talu ai. Ma e tele ni solo tetee ua faia ma e toatele foi tagata ua maliliu ai. Faailoa mai e le Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga a le Malo o Niu Sila, o faamaumauga o lo o i ai ua iloa ai e 46 o le aofai o tagata o Niu Sila o lo o i ai nei i totonu o le atunuu lenei o Peru, peitai e masalomia e ono maualuga atu lea aofaiga. Taua mai o lo o taumafai le Ofisa o le Amepasa a Niu Sila i le atunuu o Chile, lea latou te tausia ma Peru, ina ia faia fuafuaga uma e maua ai se fesoasoani mo tagata o Niu Sila i totonu o Peru. O le lipoti aupito lata mai nei na taua mai ai, o lo o taofia nei le faia o solo tetee i totonu o Peru seia uma aso fiafia ma aso malolo, ma o lo o ua fautuaina tagata uma ina ia nonofo i totonu o latou fale. O le mafuaaga autu o le tetee o tagata i lenei atunuu ona o lo latou manao ia vave faia se faiga palota e toe filifilia ai ni o latou taitai fou. I le aai o Melepone i Ausetalia, na loka ai e leoleo ia Santa po o le tamā o le Kerisimasi i fafo ane o le faleoloa o Bunnings. Mafua ona ua musu e usitaia fautuaga a le aufaigaluega e alu i fafo mai le faleoloa. O ata sa pueina o lenei alii na vaaia ai o lo o laei ana teuga Santa Claus ma fealuai solo ai i totonu o Bunnings ma faia ni amioga le talafeagai. Lea na mafua ai ona fautuaina o ia e alu i fafo ma tuua le faleoloa. Peitai sa le i taliaina e lenei tagata ia tulaga, mafua ai ona valaauina le fesoasoani a leoleo. Sa umi se taimi o taumafai leoleo e ave o ia i fafo, ma iu ina faaaogaina ai ma le pepper spray ina faafilemu ai o ia, ia, ma sa mulimuli ane, ia, ona ave lea o ia i le falemai mo togafitiga. Ma le tala faaiu, e toatolu tagata na latou faasoaina le miliona tālā o le faailoga muamua o le loto a Niu Sila i le po o le Aso Toonai. O pepa na manumalo sa faatauina i Aukilani, faapea ia le pitonuu o Thames ma le aai o Levin, tai 333,000 ma ono tupu tālā o latou faailoga na maua ai. E le i maua e se isi le Powerball lea ua oo atu i le 8 miliona tālā mo le sei o le Aso Lulu, ae o le Strike 4 ua oo i le 400,000 tālā i lenei vaiaso. O lo o faagasolo i le taimi nei ia se faapitoa a le loto mo le Kerisimasi lea e tai miliona tālā ia ona faailoga faapitoa e tolu. O pepa uma o le Triple Dip sa faatau mai i le aso 11 e oo i le 31 o Tesema e agavaa mo lea sei faapitoa a le loto a Niu Sila. Ia, o le faaiuga lenā o lenei faaopoopoga o Tala Fou. Ia, na sa faafofoga mai le tatou atunuu i tatou tala fou, toe maua le avanoa e faafofoga i le 9 i le taeao nei. Ia, faamalulu atu ne i i se afaina o lau faafofoga mai. Ia, o lo o lelei atu ai nei i Samoa. Ia, o lea foi matauina e malolosi le tatou initaneti i lenei vaitaimi. E faapea lava Tasesa le malolosi o initaneti i le vaitaimi i Samoa. Tupu foi fou, e fou le malosi o le initaneti i lenei taimi. Ae e le taumate le tulaga lelei o le initaneti i lenei aso. O ka le toatele o tatou tagata ia ua me'i agai le malaga i Salafai, i nei ai le talafatai taulaga, a, ia i foi Vaitele, nofoaga uma ia, e toatele lea ua agai i Salafai, ia e fai malologa ma tulaga faatino foi ia fuafuaga faaleaiga, ia mo le faaiuga o lenei foi tausaga sa ua leva ona faataatia ma faataoto mai fuafuaga a aiga, ia lea ua maua le avanoa, a, ia lea la ua malaga nei la i Salafai le toatele, agai i tua le isi toatele, ua gaogao la nei le taulaga, ia lea la pei ua malosi lea, le alu o le initaneti, ae ua gugu lava le taulaga i lenei aso Tufue. Matua gugu lava ma sao lenei taulaga, a. E fai lau tala Tufue, aua o aso la, e iloga le Kerisimasi i le mea ia o Fagaofe, pei o Fagaofe lava le mea sa iloga ai, a, pa, pa. E pāpā foi le Fagaofe nei i le talafatai o Apia. E, ua ta, ua taofi le Fagaofe, a. O le a le vaitau o lo o e manatua na pāpā ai Fagaofe nei? Na gata taimi ua sa ta pāpā Fagaofe foi e leai uma lava ni ota fulufulu ma ota faafofoga mai le atunuu. O le a le vaitau? O le taimi le faatoa 17 o ota tausaga, le matua lena a, faasolo agai i lalo, ae. Manatua, manatua foi Tofua i le maketi i Savalalo, sa faatau ai mo uta fanga, mo ofe. Ia, ia, sa. Na sau, sau lea, ia, sau lea, e i ai le isi taimi na sau ai mo ofe, mo, pei o le ofe vai lanu mea mata la poa foi. Ae manifi la, a ta alu la e piki la ta fanga ofe i aso la, ia e te manatua, e ta te alu e piki le mo, mo le, le ofe foi le mafiafia, e ta te alu tuu ma faapea ti, e tuai na tae foi le pea lea. A. Ia, se i pā la tama laiti ia. Alu alu a, sau tama fanga ofe paipa le tafu, tafu faaveve. Oh, ko se malolosi foi. Ia pei se mea na e fai tāunga, mailoga ai Kerisimasi. Le a le mea lea o le manuao lea tu tu foi? O le manuao ea o le Kerisimasi po o le tausaga fou? O le Kerisimasi. O le manuao lava ia o pesega o le Kerisimasi. Ia tatou faitau nei i le tala i le vaitau i le afio mai o le tatou Alii, e pei ona i ai pesega a le au agelu. Ia ua pepese faatasi le lagi ma le lalolagi ina ua afio mai Iesu i le lalolagi, e ala mai e ui mai le pepe. Pei o i ina e faauiga ana i ai le manuao, o le taimi la o le Kerisimasi. O le po la o le aso 24, aulia le aso 25. Ia lea la ua maea, ou te iloa na i ai le manuao o le pepese i le talafatai nei. O le matou itu i uta i Vaitele e le i i ai ma se manuao na ou faalogo i ai. Na o le au pepese le vave ao a, ia ka matua tau le ua. Na o na e feoai solo ma pepese le auala. Ia, ta te logofia le manua, ta te faalogo sole, ko le feei o, o ona nā a, ma le leo tetele. Se, ua e faafofoga atu foi mo musika o taavale ia o feoai nei. Ia. E matua matautia le musika o taavale nei a. O le fatiga taliga foi ia i o, ia o le fili foi ia o leoleo i o ma nai tagata matutua. Ia lea ua sau foi nei, ua tele foi le tama sailini na lea ua feei nei. Sole, tama sailigi, a toe fai atu loa ua ou salamo le faatauga o lau sailigi tele a. Faatau atu. Faatau atu. Sau se isi manao ai. A, no, nofo ma, o nofo nofo o vaai atu. Taimi loa le Toa Samoa a, le sauni ma le ipu o le lalolagi. E lua lau sailigi. E le sailigi pito tele a nai Samoa le ua i ai i luga o le taavale le si tama le faatoa. Oka se sailigi a. Na sau manao ai. Na sau manao ai. Ave la ma le isi sailigi faa e e faatau toeitiiti lava faatafa lautele. Salamoa le leo o le mea a. Oh God. La malomaloa solo i Apia. Faatau si si uso lea mai i Toamua. Ah, so le faatau uma sailini e lua se i sau la le taavale lena i le taulaga. Oka. O oe la le ua e avea le mea lea ua le fiafia ai ta. O salamo a le maua lau tupe. Lelei, ia, tala na o le fagaofe, tala na o le manuao, tala o sailini o taavale ua maua nei Samoa i le taimi nei. Ia, ae e i ai le talitonuga ma o Niu Sila ia, Ausetalia, ia pei o Amerika o nei le latou aso 25. Ia o tatou le tatou aso 26. Tutuila lea e susue lava le faamalama o le ta ofisa ma ta vaai atu i ai, ia o nei le aso 25. So nei le latou aso sa. Tuu foi, ta talanoa. O le aso, o lea ua atoa ai le 17 ea tausaga a. Ia. Ia, ae ui lava, ua leva tele foi ia lau susuga na e, na e oo foi i le, nai uso ma tuafafine foi i fafo, e faamalo foi i le tatou leitio, ia Savelina, faamanuia atu ai le, le Kerisimasi i le tau, nai tausala a le tatou leitio, Savelina, o Ana, ia, le uso foi ia Tasi, ia, Murray, ia ma Sili Alaei, ia, aemaise le afioga Jerry, ia, aemaise le afioga le, le, le Alii Pule, ia Afamasaga, ia, te le iloa tou Kerisimasi, ia ma Lauano lea i inei, Lauano lea matou te milomilo ai nei, ia o ia la lea e taaloalo mai le itu lea i, i i Alafua, i Alafua lea i ai ia le, le maota le, le afioga ia Lauano, ia. Ae i nei lava ia le taulaga, Sole, Tufue, te i vaai la i bank, i le vaiaso lea na tea nei. Ia mo'i oe, sao. O ka se tumu o bank. A e sau i te agai i le faletupe e tala se seleni, e oo i masini i fafo, ua kiu foi tagata i ATM. Ah, kiu tagata i ATM. Sole, e matautia Sole le tumu, tuā tumu a Sole. Tusa loa le mea lea ua matauina ina ua ou sau ou vaai i Samoa nei. Ia tele lava ina sau e pei o le suiga fou lena lea ua i ai, mea tau tupe. Tupe sau mai fafo. O Niu Sila, e seasea e vaai se $100. E tele au tupe e te vaai pe o le 50, 20, 10 ma le $5 tupe pepa, notes. Ae vaai se $100 ia pe e seasea. O i nei la i Samoa, o le tele o tai $100 e te vaai. O vaai la le coin foi lea 20 sene. O fai atu i lou, le isi au uso, te iloa le coin 20 sene. Pei ua leai sona value i Samoa. E sao e, fai atu, a ou vaai nei i le 20 sene lea ae fua i le 10 po o le 20 tausaga talu ai, o le 20 sene lena e fai ai pasese i le pasi. A. Ia. Fai lau tala na ou nofo aoga i Faatoia. Ma le papa falaoa. Ia. E te sau i le 20 sene i le pasi lea Faatoia e te sau i le maketi. Taimi la lenei, a e vaai i le 20 sene o taatia, ua le toe anu i. Ona ua apa tagata i luga i le 20, $100 ma le $50. So se taimi e te vaai ai, o le pepa 50 po o le pepa 100 e faaaoga e tagata i latou fefaatauaiga. O le suiga lena i lau vaai so. Ae te iloa latou foi, o aso la, i a au e o te nofo i nei, ua tele lava le taimi te nofo i nei, ae ua le pepa $100, tusa o le value lena o le $10 sa i aso la, i le tau o oloa. Ia. A e agai la ma le $100 i le faleoloa faapea e te alu fai mai le faatau foi lele, tolu lava taga pepa ae sau fafo, mama, pe lua foi taga, leai se $100. Sao, o le mea foi la lea e fautuaina ai tatou aiga malaga mai fafo, le tau o le soifuaga i inei, o le matuai taugata pe a fua i le tupe. Ia tasi lona, ou te tago la faaliliu lou mafaufau le tupe Niu Sila. A ua alu ma le $100 Niu Sila, Samoa e fai lau faatau, tusa lau teu ua le $60 po o le $70 Niu Sila. A fai la lau faatau faapea, oi ia, lea e tau paleni. Ae talu ai e le i mamao atu le interview sa faia ma le afioga i le Sao Faapito le Palemia na faia e le afioga Afamasaga, na iloa ai, e taugofie atu Samoa nai lo Niu Sila. E oo foi la le tau o le penisini, e $3 ma sene i nei. A faaliliuina la le se, ia, sa aua lea ua pau le penisini. O penisini, tusa e, o le eseesega lena i le tatou vaai faatupe Samoa, e taugata. A o le faatusatusaga i le tau o le soifuaga i nei, o le inflation i nei ma Niu Sila, taugofie i nei. A o le, Ou te musu e fai se tala i mea ia leaga e faapea tagata e negative au lipoti a. Faapea latou, e vaai ai i itu leaga o se mea, ae te iloa e, a ou faamatala saoa le mea lea, te faapea se isi e le sao lau tala. O mea uma ia sa ou vaai ai, leaga o mea foi ia sa taui mai ai. O aso ia, a faatau e le loomatua ma le toeaina Samoa le tauaga, oka se tauaga. O mea lelei uma e le mafai ona faatau e le toeaina ma le loomatua Samoa se oloa e le lelei. E siaki uma e le tama ma le tina matua ia ia mea uma ia lelei le ato esi, ia lelei ia mea uma ia e faatau. Ua i ai la suiga i le taimi lenei. Ua fai si taugata tele, ae le o toe maua le quality po o le lelei sa i ai i aso ia. E fai lau tala la le tauaga. Ia. $5 le tauaga, ae tago le tauaga, e le lava se pulu taele. Tusa e tolu tauaga faatoa mafai ona tau ai le niu, leaga lea na fai foi lau faatauga tauaga i le Aso Faraile. Ou faapea, sole, o mea ia sa fai e nai matua matutua i aso ia, o le lelei o oloa nei sa faatau atu. Ia ua i ai le suiga i le taimi lenei. Ua tele le suiga, e le gata ua alu i luga le tau, a o le quality, ua le o toe maua le mea sa i ai i aso ia. Ou te manatua atu foi ua ta talanoa i le tauaga, a. A tuli au e lou tina e faatau tauaga i le maketi lea se sa falalo a ou laitiiti foi lele, a. E fai mai, alu e vaai le tauaga fai matuatua. A, matuatua, ua manatua saesae nini. E mafiafia foi lele, aua se i e aua e lavea ai le tamai nima vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Mafiafia o le tauaga foi lele ma le malosi. E umi lava la ona faaaoga le tauaga la lea. A o le taimi nei, ia pe a fua la ia au lea e ia ia a Aemaise le malosi lea, le malosi o malosi o ano. E tasi lava le tatau, ia ma le isi tauaga, o le tatau alii aano lea. E sao, e sao lele. O le suiga lena, a e agai mai Samoa, tapena lau sau, sau ma sau fusitupe lapoa, fusitupe mafiafia, ia e le gata e te alofa i lou aiga, ia ae fai au faatau nei. Te iloa, o le mea lea e ta talanoa i tele o taimi, e soifuaga i Samoa. O le mea lea, o le fuafua faatatau lelei. Se sui e ia le mo le mea. Mea lea le o le aikia lea ou te faia foi lea pe a matou o e fai le faatau a pe a ma o le ai maona le fale. Ai maona le fale. Ona alu loa lea i le faleoloa, latou le toe fia ai, faatau fua le mea e le o i luga o le lisi. Ia, ia. Faatau fua le mea e le o i luga o le lisi. A. Ona o lea la ua maona, e leai la se tupe e toe faaalu i le faleaiga. Ae a ta alu mole la i le faleoloa, se mea se ta mea lena. E uma ifo, ua le uma le faatau, ua le, sorry, ta talanoa, Tofue, lea ua tolu, tolu vaiaso ea, ua sili ai le tolu vaiaso, leai se aniani. Ia sao oe. Sioki. A leai ia se aniani. A faapea la e te malaga mai Niu Sila po o Ausetalia, e i ai mea tau o pepa nii na e maua i faleoloa ia tatou e tau o onion flakes po o le a foi le even isi pepa na e maua. Tatou faatau mai ni au aniani fesoasoani i lou aiga nei matua leai lava se aniani i Samoa. Ko te o tau le faalogo manogi o sikiu eleni le pei o aso ia alii ua. Faatau atu meaai foi sole. O le tele la o aniani, o lo o faaaoga le agiagi Saina. Le mo. A, lo faaaoga le aniani Saina, a. Ia, le fai mai ia, ia te latou ia, ua $1.76 le rate o le tupe Australia. A, i inei i Brisbane, na e talanoa mai i Brisbane. $1.76, a, le tala. Taugata, e tele tupe Australia ua e malosi le latou tupe. A o le tupe a matou i Niu Sila, $1.62, $1.63. Oh, $1.76 le. A la pe a e sili la tatou fai le vaega na o tupe Australia e aumai a. A o le mea lea, le taimi lenei tatou tamaoaiga, ua matua alu ai i luga, aua e pei o le turisi lea sa maualuga i le taimi e le i Koviti. A o le taimi la lenei, tupe faamomoli la lea ua sau, e le gata o tatou fanau ia ua malaga i fafo e galulue, aemaise la le tausaga nei, sole, le sau o tatou tagata ia mai malaga mai fafo i inei, a. Sau. Matua. Tele o tagata mai fafo lea i inei, latou e galulue faavaitaimi, e le gata i lea, o e e le o malaga mai, a la e lafo tupe mai. Ia a fua la le tamaoaiga o Samoa, e te vaai i le 500 miliona i le tausaga tupe faamomoli, remittances mai fafo. Tele tele le sao o i latou la i fafo i le tamaoaiga o Samoa, aemaise nai aiga i inei. Ia, o le, o le matau foi i fale o aiga, oh, sole. Leai se aiga e le atiae sole, e matautia. E fai lau tala ua e talanoa mai i fale o aiga. E toeitiiti te fale o le taulaga nei, pau lea o le mea e le iloa ai le Kerisimasi, moli, oh, kua, kua ili'o uma e moli i fale o isi aiga. Manaia fautuaga a Mafoe. A faaaoga mafoe lea fai mai i mafoe Erica a. Faaaoga le fiu. O le fiu la mo mokuka a. Talu le taimi nei le sioki le aniani. O te fai atu, ua ou tei ana pō le faatoa ou toe tietie lea i le taulaga e seasea te nofo i nei. Atai. A le mea faatoa moli, moli loa loa Kerisimasi. Oka, ae vaai la, no, no i le Farmer Joe le vaiaso na tea nei, le isi tinā, pusa atoa moli eseese. Oh. Pusa moli Kerisimasi. A o faalogologo atu i le faatau a le tinā lea, afe ma ona tupu tālā. Oh, sorry, sorry. Ola! Sole, e matautia. Sea le mea ua ave i ai le fiafiaga o tatou tagata foi lele, a. Ia o tatou, e pei e mole e faatau le moli e tasi. Ia lava le faasoa, ia o le a le mea e taofiofi. Ia, malo, malo lava tapenaga o lenei aso i barbecue a aiga i tatou Niu Sila, Ia na la aso. Australia, ia so o se vaega o Samoa nei ua e maua mai faasalalauga o lo o manuia le tatou atunuu. E i ai faalavelave matuia o lo o tutupu i lenei taimi. Ia. Ia e augata foi le tatou polokalame e talanoa ia mai nei Sao tala lelei. faanoanoa. Ia ae o le a talatalanoa atu lava i nai tala fiafia o le tatou atunuu Samoa o lo o alu atu faasalalauga a le siufofoga o le laumua i Samoa nei mai lona ofisa i Lalovaea. O le taimi nei o le a ta se tatou pese. O le taimi lea ua toe 27 minute ona ta lea o le 9. Ua faaavanoaina i lata feiloaiga. Ma lagona ai o le mafanafana e sao lava e faavavau lava aiga. Pe a tatou mafuta faatasi, Viia ai le Tama o i le lagi. Le Isaraelu mani e susue lona faamalama, ma toe vaavaai i lona faasinomaga. E manatua pule, ae le manatua faalaeo, o uiga o le gagana. Lo'u naunautaiga ia soo le fau, le mafutaga ia faaauau. Mafusia i tatou i le fealofani a lau Matalena, te tatou tutū faatasi. Lo'u vaa o le a liliu, ae ua ou iloa, ua ola i Puniu. Ua tala ese lou pepe i foafoaga a le silisili ese. O lupe savao eseese a ua fuifui faatasi, lagona na o lenei pese. Ua atoa tupe le fala, faafetai ai le Alii, le tatou mafutaga. E folau lou meisa. Le mafutaga ia faaauau. Mafusia i tatou i le fealofani a lau lena. Te tatou tutū faatasi. Tō mai se hua i o tātou lau whanua. Le alofa e fusia o i taua. La e ia le pale ali'i o Iava e tumau ai lenei ola. Usia i tatou uma i le alofa. Le Isaraelu mani e susu e lona faamalama ma toe vaivai i lona faasinomaga. E manatua pule ae le manatua faalaeo ona o le gagana. Lo'u naunau taʻiga ia so o le fau le mafutaga ia faaauau. Mafusia i tatou i le fealofani a lau lena. Te tatou tutū faatasi. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Lupe faamoemoe ua lupe. siufofoga o le laumua, faamalo o le uta ma le filiga. Faafetai le uta ma le tofa, ua atoa tino le tamaloa, ua agiagi le fua i Porirua. Le siufofoga o le laumua, alo mai e se'i e faafiafia. Ai o le ai ai uli atu, teine o le ula fala. Lauiloa oe i le vasa, faapea le lalolagi. Siufofoga o le laumua ua numera tasi. Le siufofoga o le laumua, alo mai e se'i e faafiafia. Ai o le ai ai uli atu, teine o le Faateteega o le taeao o le tautua lenei o le siufofoga o le laumua, ia o lo o avatu tatou faasalalauga i Samoa nei i le taeao lenei o le aso Gafua, le aso 26 o le masina lenei o Tesema. Vaavaai le suiga o le tau i lenei taimi i le tatou atunuu, ia a o tapena nisi e malaga mai matou le i nei i lenei taimi. A oo na la le aso, e matua e sola i se mea paolo i te mapu. Ua vevela. Ae a oo na pau timu, o le lapopoa ma taua o le timu soli. Tusa ai, a timu pea ma le 5 minute e timu ai. A la pea ma le 30 minute e la ai. Toe sau lea o le timu mo le isi 10 minute. E uma le aso. Timu la, timu la. Ae a oo la na timu ta se sal mea fou te vai. Ta te iloa ai le toe la. O ka o ka se mamafa o timuga. Ae a oo na la, pea ailoga e toe timu. So lea le leva e toe sau foi le timu. O le mea o le vave. A faapea e timuga matuai toto malosi timuga. E le, na na uma, uma. Ae oso vevela loa ma le la. A. Sa, E le faapea e sausau lemu foi lele le, le toe oso mai o le mata o le la foi lele. E na ona mavae atu lava o le ao lea sa matua palasi ma fai timuga, ae toe sau ma le a faapea la o le tagata le a pe le sa tafaatimu i manaia ma fai lana galuega, ae toe maua le la, ia vaai la le pese o le fulu lea i ai nei. A. Sa o lelei ia. Alu le fulu le Faaeteete i tatou le malaga mai. Ae faafetai lava o lo o lo o la ma timu, la ma timu. E leai ni afa o valoia e le Ofisa o le Vaai Tau i lenei taimi. Ia, Lona uiga, moni lava. Sala fiafia. I nisi o le tatou atunuu ma le au faafofoga lea ua logo mai i malaga mai le faaiuga o lenei vaiaso. Ia manuia lau malaga mai. Sa. O le matou faasoa anapo ma nisi o le tatou atunuu sa ui i Fiti. Ia. Toe tolu ia ulugalii ia na maua mai le tala lea o le a ou faamatala atu ai. I le taimi ia na sauni ua tatala Samoa, totogi loa pasese o si vaega lea. O le moomooga na fia ina ua ua foi lele mo le tagata fiafia la sau i le tatou atunuu. O le mea lea na fai, na tuu i ai nai aso se tolu foi lele sau i Fiti e eva ai faatoa sau loa i Samoa. Te iloa la le molimau a i latou ulugalii ia, tua salamoa. E le a le itu, le a le itu salamoa ai le. Tusa o le, o le mea ua salamoa ai, e le faapea ua leaga Fiti. A ua salamoa mai, ana iloa e omai ao mai sao loa i Samoa. Ua fia oo mai Samoa. E. Ae omai foi toe poloka i Fiti mo le 3 aso. Ia manatua o latou a fuafua, omai ia, tatou o i Fiti tatou eva ai mo le 3 aso, tatou o lea i Samoa. O le mea la ua tupu, taunuu le vaalele omai le hotel, leai ma se fia o e tafafao. Ua fia o mai ai i Samoa, lona uiga e fua i au fuafuaga a oe lea na malaga mai, ne i e fia nofo i Fiti mo le 3 aso po o le tasi le po, afai e te manatu e te nofo ai, e i ai le vaega lea ua salamo le nofo i Fiti. Ia, e i ai le, e i ai le isi, le isi o aunty lea na malaga mai i Australia, sole, lea ua fia, lea ua sili ma le 2 vaiaso, talu nei nei. 5 aso i le isi hotel, 5 aso i o le Sheraton, 3 aso na i ai i le, le hotel le le Via Hotel le i lalo atu i o le tatou ofisa. 5 aso le taumeasina. Ia, o tai le, le a foi nei, le lava. La la, o le 7 5 aso. I Samoa le faatoa tolu. I mean, ai, o aso i le le lava. Le, le fatu le faasolosolo na, le taamilo, a, o le, le taamilo le, le, a o le booking ia i fai hotel ia, le faasolosolo o le e fealuai ai. Tele ia na tupe, a. Ia, o le mea, a le mea lea o fesili o lea ou te ofo, a, fa, le tele o ana tupe, a. A o le mea alofa la le fanau ma le i fafo tu lelei tamaiti. Ia. Lea ua sau ai si o latou tinā, a. Sau nei tafao, suisui uma lava mea e fealuai. Manaia foi le mea lea e suisui, e le maua e le aiga, a. Alu atu i le tao la ua Na e maua la? Io, sa ma talanoa, afai o ia lea sa faamatala mai le mea lea ia te au, a. Io tino foi le la foia foi oe. Aga sese le mea na fetaui ai. Ia, fetaui lotu. O le na fetaui i le lotu foi lele, a lea ou te alu, te alu, te alu i luga, a. O te, o te foi mai la i luga o lea uma mea matou mea na fai i luga, ua leai ua alu. A pea, o, ia, leai la, e feiloai lava se isi taimi se. Tapena lelei se asiga se isi atu. A te alu atu pe te alu atu tau measina la ua mei i o i fea. Le lava, le lava, le lava. Ia, o lea la ou te vaai atu foi i lana polokalame, a, lana pepa lana faaali mai ia te au. O le i le aso i o i le Chet Over. Oh. Ia ma le Amoa. E o foi tafao. E tafao i Savaii. Amuia na ia ia. Ia, sorry, amuia nei tagata. A o le meaalofa lana fanau. Ia, manaia, le tamaiti lelei la tamaiti ia. Lelei tele tamaiti ia e omai. Pei o si ou uso le, e si ou uso lea faatoa malaga la i le taimi muamua, la i Niu Sila nei, Aukilani. Na la ua alu ifo i lalo i Napier, a. A lea la e maua fatu lana fanau ananafi. Ua mai e le tou tama mai sole nofo talanoa mai ae nofo po o ai na maua i ni ana seleni ana tupe nofo ma faaluuluu faapea ma Auē. faapea ua te fefe loka mai o. O le isi mea lea e tatau ona iloa e tatou malaga atu i Samoa. Ae malaga atu te asiasi pe te tafao, e vaai le faiga o oe pe faiga o le tupu. Ia, e. Ioe, pe alu atu te tafao ma alu atu se asiasi, pe te alu atu se malaga a le ekalesia. I. Ae a e sau loa e toe alu atu foi lele faapea, so ua alu atu e tuli le pauga lea, e le toe faia la faapena. Ua i ai le isi alii na alu atu i le malaga a le ekalesia. I. Ae vaai le faiga, le faiga o le tupu. Ua sau la tamaloa i nei. I. Ia, le mataulia lea ua e toe foi mai le olaga masani nei. Tasi le vaiaso e toe vilivili atu e aumai se sponsor e alu atu ai. Oi. Ia, e leai se sponsor na aumai. Oi soli. Aua ana faapea la e alu atu, e le toe faia la pei o le faiga o le tupu. Leaga lea ua iloa le amio. Leaga lea ua masani i ona uiga ia. O lea ua sau nei le tasi sau vaai i le olaga i Samoa. E si ua mea ia e matau i tatou pe aumai. Pei e foliga mai, o le a sau lava vaai i se pisinisi e ono faia e Samoa i fafo pe a malaga mai i Samoa? Faataitaiga matou la e nonofo i Niu Sila, le vaega lea i Ausetalia, a malaga mai la i inei, o le a se pisinisi e ono faia e le tagata Samoa i inei e te iloa e manuia? Ia, o lau lava matau ia i inei, le mea lea ua i ai nei, o le isi lea pisinisi e pito sili ona square le tagata pe a sau e fai i inei. Ah. E pei o le pisinisi lea o mo mea o car parts, a, parts o taavale. Oh, ia. Ia, aua a e fua ia i taavale i nei Samoa, e fai sue, ia lele uma, fai a ua le maua i nei, sue atu loa i fafo. A. O le mea la lea e fai e isi tagata i nei, e, e, i fafo foi lele, ua o agai mea foi i taavale ia ua lavevea foi. Ia. Lau mai parts o taavale, a, vaega o taavale. Na aumai lea o mea second hand, ae aumai la toeitiiti lava tau o le mea fou. Aumai faatau? Ia, faatau i nei. Oh. Faatau i nei. Tele fale o, o spare parts foi ia o taavale, e le o ni mea fou. Ese mai ai i le vaega lea a le Gold Star. Ia, o isi fale ia le a, a le, le le, le spare auto a, i, i Fugalei. Vaega la ia e tele e sau le mea fou lava. A le tele la o, o tele la o, o, o pisinisi ia i nei fale ia e O mea tuai. Mea tuai. Ae at least o la e maua mea i taavale mo, mo e tua i taavale. Sili nai lo le leai. A o mea la e lelei. A, o lea e aumai tagata ia, e lelei mea ia e latou te lauina mai. Ia e tua atu ia tatou tagata ia a faafefea le tele o le taavale i inei. A. Oka, oka le mea o le taavale. A o le tulaga ia o faleoloa, i lau vaai, e le aoga le toe fai se faleoloa Samoa i inei. Ia, e i ai faleoloa itiiti lava, o la e laki, e ala ona laki, ona e le o tū latalata e i ai ni faleoloa foi ia o nai o tagata Asia po o Saina, aemaise lava Saina, a, e le o latalata i ai. Aua e loa loa e le afioaga foi lele pe leai se nuu se, se faleoloa foi lele tu se, se afioaga foi lele, o i ina la e tulitasi. O le fesili, o le a le mea lea na tulitasi i ina, a? Faleoloa lea o le Asia lea. Le Asia lea. Ona o le tau o le pau o le oloa, a, pau tau o oloa a nai tagata foi. O lea foi la e, e tatou te sae foi i le isi itu, A o le tele o faleoloa nei tagata ia, tele lena o le mau o tatou tagata i inei, sole, ua laki nai tagata nei o lea tatou te palalasi atu tua i ai. A. O le lau faitala atu la i se tasi o au uo. O le mea lea ua fai ai lau uo lea, e aoga foi mo tatou i fafo. Ia. A tele ni ou fanua, ia tasi le auala e te selesele ai i inei, nai lo le tau fai o sau faleoloa tele, sau la e fau ai le fale, ona e tago lea e lisi atu pe rent atu i tagata Asia. Ia. O lau uo la lea, e tolu ona fanua, tolu foi faleoloa tetele la ua tutu ai. Oh. A o le selesele la si au uo lea i le masina, e lau le tau sao atu le numera o lana seleni la e maua i le masina i faleoloa ia e tolu, ia ae ova ma le tai 10,000 tālā Samoa. Masalo a masina uma, e maua e si au uo lea lata i le 40,000, lata i le 40,000 Samoa i le masina e tasi. Ona e tolu ona fale tetele ua faaaoga e pisinisi a le au Saina. E i ai foi le faleoloa tele i Savaii ia matou i le matou itumalo, o le ola ia o le faleoloa i aso ia, tele le fale falaoa. La la ua maua foi tala o la ua faaaoga e tagata Asia. La ua rent ma lisi ai. Ia la la ua ua eva ia le tagata lea ua evaeva foi lea ua le toe mamafa i lona mafaufau, o loa ma tapenaga. Sao lelei. Pau lava lana mea la e fai o le sau o le tupe i totonu o lana account. O le isi faiga lena lea ua vaai ai nei. Na, o le mea lena e vaai nei, o faleoloa ia sa run e tatou a tagata ma aiga ia e ona fanua ia. Ae te i e le atu le isi taimi, la ua tuu mai i ai nai tagata Asia i totonu, a. A o le mea la lena, tupe la e faigofie ona maua le tupe a le tagata Samoa, ia a la e run e tatou tagata Asia ia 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 latou fale ia, ma le, le rent ai. O le isi lava mea lea o matau nei i le taimi lenei, ia, o le mo le foi le atinae lafumanu, a. Ua pei ua mou atu lava le tulaga ia o le atinae o lafumanu foi e nai o tatou tagata, ia po o le, mo le mea tuaolo, sai mea tuaolo foi ia, a. Aua le alu foi le maketi ia o le, o le size 2 ia i le taimi lenei, a. Tali tau le size 2 le ue. Sorry Tufu, ou te le iloa le tau o le a. E i ai si au tausoga i Savaii. O le vaiaso na tea nei ma sau ai ma ana size 2 po o puaa laiti ia tulou lea e tau e tatou o le size 2. E ono, sau ma le ono i le faalavelave o le latou aiga. O le vaiaso na tea nei sau foi. O le vaiaso na tua sau ma le ono, o le vaiaso na tea nei sau foi ma le isi ono. O lana tala ia, matuai mau, ua matuai lelei lava lana fagaga. Ae ona o le manaoga atu i inei i Apia, o lea la a mananao atu lava le aiga i inei faatau pe lima pe ono, faamama uma i Savaii, ae sau tuu le pusa aisa, sau lea momoli mai. Ia a tele foi lou fanua po o fea lava o Samoa i lou fanua ae malaga mai Samoa, sau loa talanoa i si ou aiga nei taumafai e fai le atinae lea o le pa puaa. Tulou, lea e taumafai ai le Ofisa o Faatoaga. Faatoaga. Ia vaai la i lou tei lea. Ia o lea ua fai mai lana tala, tele o lana fagaga. Le alu atu o le manaoga i nei pe fa pe lima pe ono, ia sau taavale. Ia a o la e tago le alii lea, fika lea le tau o le pasese i le vaa, penisini, ma le sau e momoli mai ia size 2 ia pe lima pe ono. Ia na maua atu lea o le tupe fetaui lelei, ia la la e fiafia i lana mea la e fai. Ia o le manaia. Ioe. O nai, o nai vaega na e tatau ona agai i ai ia tatou foi lele e ese mai foi pisinisi ia tatou vaai atu, o lilifa i ai ia tatou tagata Asia ia e, e a tatou, so, le tau o le taui'a lea ua i ai, a, le i'a, a Tufue. Pe ua taugata ta talanoa i tau tau. O le isi mea na ou matauina i le maketi, o masani tatou e fai le tau i'a, le tau i'a. E 12 pe 15 i'a pe 9 i'a. Taimi nei la, e iloa loa le au faatau i'a ua tau leai ni i'a, ua le faatau i'a loa ae faatau tasi e pei la o le pone. Ia. Faatau tasi lava le pone faapea o le $8. Pone a logo e tasi. Ia. O se taimi foi e maua lelei ai aua na ou fesili e si au uo, e i ai lau uo faatau i'a, na ou alu i le Aso Tofi. E i ai la i Vailoa, Vailoa. Oi, ia. Afe loa i ai faatau i le, le Ia, na faapaua la le tau o le i'a, a. Ia. Ae fai mai si au uo i le fak, Sole, fefe le tau o le i'a? Mai, ua taugata le manava i lenei taimi. Ia, ua latou ia e maulu i lalo. Ua tauga, ua taugata le manava i lenei taimi. Ae sao. Ia, e tio se isi, a. Ia. A, sao lava le tala a le toeaina foi, pau lava ia o le galuega ua e lalo le ulu. Sa, malo foi le au tautai e le atunuu, o lo o sou lava le gataifale. Sao lelei. A o lo o latou e sue mai ni faaeteete, faaeteete. Faamalie ai ia le galala po o le fia taumafa o le tatou tagata i se i'a ma le sami. Aua a leai foi le au fagota e le maua se i'a. Tatou ia e toatele o tatou la e i ai le tupe, ae le mafai ona faaliu tupe le i'a seiloga e alu le tagata e fagota faatoa maua le i'a. A le mea la lea ua fai atu ai, o le sue upega o tagata upega fagota foi upega foi tatao a ua sioki atu foi lea oloa latou ia. Aua pei o le taimi o le Koviti lea na aafia ai, lea la ua amata ona toe tau sau ia, ia nai mea fagota, mea faapena, a. Ia se i ae foi la le tai a Tule, a. Na e vaai lea i le au taofi i, i talaatu o le auala laupapa i Vaisigano. Vaisigano. Oh. Ai, ai la la Tule. Ai. Manatua la, ua sa ou faia foi le faiva, a. Ea. E ta'i, e o isi taimi, mo le, mo, mo le mata, mo le afaiga, tau fulu, fulu tavae. E, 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 e. E se fulu tau fulu i totonu o le, le mea e tasi, a. A o lana ai uma, se pea la te faloa le tafolā foi le. Ia, ia, faafefea le mamafa. Oh, mamafa. E i ai la le taimi, faatasi ni tupe ia te au, ae tupu soo lava la le matou aufaifaiva, a. Le mea lea o le, o le ua ai nei ia Tule foi lele, ae vili, manatua la, e sau i le, sau i mamalauli o ulua, e mai e ai, e ta te faalogo atu i le sei o le, ina iloa loa la ia, a o le, o le afe nei, o se, o se malauli foi la ua, Le ua ia, le ua, le ua ai, le ua upe i le, i le, ia na lua tauivi foi le ma le malauli, faatasi ai ma Tule pe a ona sau le, manatua la leia, na o le taeao fua e sau ai. Oi. E sau la le, leaga o le amio le, le i'a le Tule. E sau lava le sau lele e sau mai tai le, le ava po o fea lava le mea e ae. Sau loa nofo i uta. Nofo ai se nofoaga foi la ea. E nofo ai i ina. Faatoa oo loa i se taimi la ulu toe tei mai le tai. Toe alu loa foi la ea. Toe alu foi lele. Outou masani a outou i Apia. Matou masani. E o matou i Savaii ma nuu i tua. Ia pei o le aso atoa e uau ai le i'a lea. Aso atoa. Ia na. E omai isi i le fale, malolo, toe o te vaai atu ai i gatai la e feoai mai paopao pe 20 o nai La e uau le Tule le. La e uau le Tule. Ia. E fai ituaiga mea foi lele pei toe fasilaau foi lele na vaai atu le pei la e tosotoso foi lele le. Ia outou ia e le iloa feausi le tua matafaga mataofi. Na matou foi nei foi na le vaai atu ua mamao le mea e sau ai le atu pasika. Ua alu te ua alu te ua le atu le. Ia manuia ia le tapenaga o lau barbecue i lenei aso matafaoga o la i le atunuu. Faamanatu atu pea le saogalemu ae faasoa vaa ae tatalo o le taavale. Ia tatou foi e le o ona na, tulou lava le fuaitau. Ia tatou le pule tatou te pulea ai le tagata lea. Se i ese le ki. Aua ne i tago le taavale i le aso lenei le tagata lena. Tatou alolofa iā ia, alolofa foi tatou iā tatou uma lava. Aemaise o feoaiga i lenei aso. Alo foi nai leoleo la e faigaluega. Aua o lea e tolau api leoleo i Samoa nei ona o le vaaiga o tagata lautele. Ia. Mea la lea e le o iloa e tatou tagata. Sao lelei. O la e fia o nai leoleo e mafuta i aiga. Moni. Ia, lea e fai le tolau apiga pei la o i Faleata, la e tolau api uma leoleo. Ma nei Apia. Ma nei foi Apia. Ia, na ona omai i totonu sauni, fai sina moe, toe o, toe omai. Te le iloa po o afea taape ai. Faiga lea i tausaga uma. Tausaga uma atu foi o le aga masani lea le tatou Matagaluega. E omai e camp aua a le omai. E aua la lea e fai poloka i po. O le poloka la lea e fai e le malu o le Malo i le po, siaki ai ia laisene o i latou ia po o o ta, ma taavale e le i laiseneina, ia o musika ma le auaunaga na, ma tagata ia e faasuaava ma, ma, ma ave le taavale. A. E sao le tala a le isi au uo na e tau fai inu na o le aso fanau. Ia, ia, ia. Ia, ua le mananao la e o le la taavale ona e, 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 e inu uma. E, na olo le taxi. Fai mai e tuli oso i totonu o le taxi. Ae toe fai atu le tala o toe manatua e le tinā o le aiga. Ia le, le la pusi foi lele fagafao le le fale, e le i avea i fafo. Oh. E le i toe musumusu atu loa i le, tamoe, tamoe, ave fafo le pusi, tamoe, ave fafo le pusi mai le fale. Ae loka, tamoe, tamoe loa le tama i o. Ae fesili loa le taxi aua o lea ua faaola fai mai le tala a le tinā, la e alu atu e, la e alu atu e vaai si ou tinā. Si ou tinā la, e si ou tinā la. O le fai mai la e alu atu e vaai lona tinā, e toe sau ai la. A le musa e tau le ave taxi a, alu loa. O, ko se leva na alu, fai mai si au uo loa. Sau loa, tamoe mai, sau afu. Sau afu. Na na punga mai totonu o le taavale fai mai ma lana tala. Sole, makuliga ma le ula le kongo, ma le ula, makuliga. Manatua la, o le iloa le tama, o lea na fai le tinā, o lona tinā, o le tinā se, makuliga ma le ula la i o. Ke la molu lalo moega ke loa, o pekiga le seevae. Pekiga le seevae. Koso mai fafo. Ke lo matuli, ka, ke lo vai lau fasiga nge. Ma o lea faalogo la le taxi. Ok. A o le tinā, o lo faasasao foi mai le, o le iloa po o le a le tala e fai. Ma ia na, o le mea na, ke loa, te tau koso mai, ae felau ou lima. Lou koe felau foi, o vai vai o leaga, felau mai ou lima. Ia ua loa e velo i fafo. Tulou Tulou atu a le faafofoga mai le atunuu. Sorry, o le ua tae le iva o le matata. Tau whanau atu ma sio. Wha mai e o le taxi le mea. Ua le tautala le taxi. Ua sau a le whai a vale. Vale a le tonu. Ia lelei. Tatou tala, tatou tala pe a uma talafou, ia. Afioga Lauano ma le tapenaga o talafou nei aso. Ia lelei na usi mai a le fafo. Talofa lava i lenei faaopoopoga o Talafou a le Siufofoga o le Laumua i Wellington i lenei aso malolo i le tuanai ai o le aso Kerisimasi. O le tala muamua, o le Koviti-19 ma le taugatā o le soifuaga, o nisi ia o le mau faafitauli ua feagai nei ma le toatele o tagata o Niu Sila, a o alo atu i aso malolo ma aso fiafia o lo o i ai nei. Ua faailoa mai e Faalapotopotoga Tumaoti o lo o fesoasoani i tagata lautele, sa iloga ona pisi latou i nai vaiaso ia ua mavae atu nei, ae sa le i faaitiitia ai a latou taumafaiga i le aso o le Kerisimasi e lagolagoina ia tagata sa manaomia le fesoasoani ona o le le lava o le faasoa. E silia i le 500 le aofai o tagata sa auai i le taumafataga faapitoa o le Kerisimasi na saunia e le City Mission i Aukilani. O lenei taumafataga e leai se totogi ma e faapitoa mo so o se tagata, aemaise a o e leai ni aiga ma tagata matitiva ma lima vaivai, ma e faia i tausaga uma e le faalapotopotoga lenei o le City Mission. O le taumafataga la o le Kerisimasi i lenei tausaga, na faia lea i le fale fou ua faaigoaina o le Home Ground i le auala o le Hobson Street. Ma e le gata i le taumafataga, ae o se taimi fiafia foi mo latou uma sa auai, ona sa maua ai foi le ata ma le fiafia, atoa ai foi ma ni a latou meaalofa. O le menu i lenei tausaga mo le taumafataga, sa aofia ai ia salati pateta, o le ham, coleslaw, falaoa, ae faapea ia pulini, o le jelly, chocolate brownies, ma le aisikulimi mo le dessert. Faailoa mai e le tina ia Deb Tugaga, lea sa autū i ai le tapenaina o lenei taumafataga tele e faapea, e tusa ma le 9 itulā na galulue ai tagata sa ofo atu le latou taimi i le Aso Toonai e tapenaina ai mea uma mo lenei faamoemoe taua. O uiga lelei sa i ai le tau i le aso o le Kerisimasi, o le a faaauau pea mo Wellington i le aso, le aso malolo lenei e sosoo ma le Kerisimasi, ia ma ua mautinoa, toatele latou o le a agai atu ai i matafaga atoa ma le sami mo tafaoga ma taelega. Faailoa mai e le alii ofisa o le vaai tau ia Dan Corrigan o le Met Service, o le a faaauau pea uiga vevela ma le mafanafana o le tau i lenei vaiaso. Na ia taua o le a laofie ma mafanafana uiga o le tau i nai aso o lumanai nei, talafeagai lava ma galuega ma tafaoga i fafo, ma o le a faaauau pea ia tulaga lelei seia oo atu i le Aso Faraile. O lo o valoia mai le oo atu i le 28 tikeri le maualuga o le vevela o le a i ai Lower Hutt i lenei aso atoa, o se tulaga e le masani ai. O Wellington lava ia, e oo outou i le 26 degrees le vavela i le aso, ae faapena foi ona mafanafana Porirua 25 degrees ma le Kapiti Coast e oo outou i le 24 tikeri e pei ona valoia mai e le Met Service. Ua faaalia e le Faalapotopotoga e feagai ma le vaaiga ma le tausiga o tamaiti i le Olaga Tamariki e ono afaina tamaiti i ni suiga e faia i le Tulafono o Faamatalaga Totino po o le Privacy Act. O lenei lapataiga mai le Olaga Tamariki ua mafua ona o se fuafuaga a le Malo e faia ni suiga o le Tulafono lenei ina ia ogatusa ai ma suiga tetele mo le malutia o faamatalaga totino o tagata i le atunuu po o atunuu o le Iuni o Malo Europa. O le a aofia ai i suiga nei le faamalosia ona faailoa atu i tagata pe afai o le a faaaogaina o latou faamatalaga totino e se isi, aua o le taimi nei e le o manaomia le faia o lea tulaga. O le Ofisa o le Auaunaga Tamariki, o se tasi lea o ofisa ma faalapotopotoga e 53 le aofai sa tuuina atu ni o latou manatu tusitusia i le Matagaluega o Faamasinoga e tusa ai o lenei mataupu. O le manatu o le faalapotopotoga e tatau ona amanaia le tulaga faatuatuaina faapea le saogalemu o tamaiti i le feaveaia lea o faamatalaga ma faamaumauga totino o tagata. O atugaluga o le Matagaluega e aofia ai le ono mumusu o tamaiti e talanoa ma faasoa ane i faamatalaga moomia e le olaga tamariki. O le isi tulaga o le ono augata ai lea o isi Matagaluega ma Ofisa o le Malo e faasoa ane faamatalaga ma ni o latou lagona e tusa o tamaiti. O ia lagona o le olaga tamariki e lagolagoina e le Matagaluega o le Atinae Lautele po o le Ministry of Social Development. E tele Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo o Niu Sila ua ioe e le faigofie taumafaiga ina ia saogalemu auala tetele o le atunuu. O le tausaga talu ai lea na fautuaina ai e le tele o ia Matagaluega Minisita o le Kapeneta i tulaga faigata o le fuafuaga ina ia faaitiitia i le 40% le aofai o faalavelave maliliu ma manunua ai tagata i luga o auala i totonu o se taimi e 10 tausaga. O le tausaga lenei e tusa ai o faamaumauga ua tutusa lelei lava ma le 2018 i le maualuga lea o le aofai o e ua maliliu ma manunua ona o faalavelave tau taavale. O le 2018, o le tausaga aupito i matautia lea i le aofai o tagata na maliliu i faalavelave tau taavale i totonu o Niu Sila. E tulai mai ia fuainumera nei ae o lo o i ai le polokalame a le Malo mo le faaitiitia o faalavelave lea e faaigoaina o le Road to Zero Plan lea na amata ia Ianuari o le tausaga e 2020. O le faamoemoe autu o lenei polokalame ina ia aulia le tausaga e 2030 ua pau i le 40% le aofai o tagata e maliliu ma manunua i faalavelave tau taavale. E manatu i latou o lo o taulamua i le uunaia o le polokalame lenei, afai e maua lea aofaiga, o le a tatau ona faasaina ai pe faasaoina mai ia le aofaiga e 750 o soifua ma puipuia le faitau afe o nisi e ono manunua i totonu o le 10 tausaga o lo o aafia. Peitai, o lea e le i atoa se 2 tausaga talu ona amata le polokalame, a o lea ua fautuaina e Matagaluega o lo o aafia ai ia Minisita o le Malo o le a faigata ona ausia lea faamoemoe i le tulaga e pei ona matauina i fuainumera i lenei vaitau. Na maliu se tagata i se fale i Aukilani i Saute lea na lipotia mai ai se misa na tupu ai, ea, ma o lo o faia i ai sailiiliga a leoleo i le mafuaaga o le faalavelave lenei i le po o le Aso Toonai a malama le aso o le Kerisimasi. Faailoa mai e leoleo e faapea e 57 tausaga le matua o se alii na maua atu e manua tigaina i totonu o lea fale i le auala o le Airfield Road pe tusa o le afa o le 12 i le po o le Aso Toonai. Peitai o se taimi mulimuli ane na uma ai le ola o lenei tagata. I le itumalo o Northland na maliu ai le isi tagata e toatasi ona o se faalavelave tau taavale i le po o le Aso Toonai a o lumanai le Kerisimasi. Faailoa mai e leoleo e faapea o le faalavelave lenei sa tupu i le pitonuu o le Kotata Rise i le aai o Whangarei i le tea laitiiti o le 10 i le po, ma e toatolu isi tagata na manunua ai. O lenei faalavelave ua toalua ai tagata ua maliliu i luga o auala tetele talu ona amata mai ia le vaitaimi o aso malolo i le itula e 4 i le afiafi o le Aso Faraile talu ai. O lo o sailia pea i le taimi nei e leoleo i le aai o Nelson ia se tamaitai na leiloa mai i le pitonuu o le Stoke e talu mai le aso 20 o Tesema. Faailoa mai e leoleo e faapea o lenei mafine e suafa ia Nicole Hunter, 49 tausaga o le soifua, o lo o gata mai i le aso 20 o Tesema ona vaaia lona tino o lo o laei sona ofu lanu moli ma se ofu vae uumi lanu moana, ae leai ni ona seemae. O lo o masalomia e leoleo, a le o i ai pea lea tagata i Nelson, masalo pe ua oo atu i le itumalo Marlborough, ma o lo o popole lona aiga aemaise a leoleo i lona saogalemu i le taimi nei. Ua faatalosagaina ai so o se tasi e ono silafia le mai le mea o i ai lenei tamaitai ina ia fesootai atu i leoleo i le numera o le 111. I le itumalo le Bay of Plenty, ua faaalia mai ai e leoleo o se vavega lava le maua o se taulealea talavou o pipii i papa i le sasi o matafaga i lea vaega o le atunuu i le afiafi o le Aso Toonai talu ai. Sa fesoasoani le Coast Guard faapea ma se vaalele helicopter i leoleo i le sailiga ma le laveaiina mai o lenei talavou e 14 tausaga le matua e faapea sa fai sona faiva i le matafaga igoa o le Opape Beach i le nuu o Ōpōtiki. O lenei faalavelave ua tuuina mai ai ma se lapataiga a leoleo i le mamalu lautele o le atunuu ina ia faaeteete ma sauniuni i taimi e fagogota ai ma taeele i le sami atoa ma vai i le vaitaimi lenei o aso malolo, ona e masani ona tutupu mai ai faalavelave e laumatia ma afaina ai le soifua o tagata. E faitau selau le aofai o tagata o lo o taofia i falemai i itu eseese o Niu Sila i le taimi nei ona o le faamai Koviti-19 ma le fia afe o isi o lo o faanofoesea i totonu o latou aiga, e tusa o lipoti aupito lata mai o le faamai mai i le Matagaluega a le Soifua Maloloina. O le aso Kerisimasi ananafi, e 427 le aofai o tagata na taofia ai i falemai ona o le vairusi o le Koviti-19. O le Aso Toonai lava ia, e 2668 le aofaiga o ma'i fou sa faamauina, ma o ia faamaumauga uma ua matauina ai se tulaga pau pe a faatusa lea i fuainumera sa i ai mai le amataga o le vaiaso. Peitai, o lo o masalomia e le Matagaluega atonu ua mafua lea pau ona e le o maua uma le aofaiga o ma'i fou ma e o lo o aafia i le faamai i le vaitaimi lenei o aso fiafia ma aso malolo. I le isi vaega o le tatou tala, ua faaalia mai e le Ofisa o le Amepasa o le Malo o Peru i Wellington, o lo o galulue faatasi i latou ma sui o le Malo o Peru ina ia maua se fesoasoani mo tagatanuu o Niu Sila ia o lo o i ai nei i totonu o lea atunuu o Peru. O ia fesoasoani e aofia ai meaai, atoa ma vailaau mo togafitiga faafoamai, atoa foi ma le faia o fuafuaga mo le aveesea mai o latou ia mai totonu o le atunuu. E pei ona silafia, o le atunuu lenei o Peru e tele ni mau vevesi o lo o tulai ma aliali mai ai i le taimi nei, talu mai lava ona aveesea ma lona tofi e le alii lea sa avea ma Pelesitene suafa ia Pedro Castillo i le lua vaiaso talu ai. Ma e tele ni solo tetee ua faia ma e toatele foi tagata ua maliliu ai. Faailoa mai e le Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga a le Malo o Niu Sila, o faamaumauga o lo o i ai ua iloa ai e 46 le aofai o tagata o Niu Sila o lo o i ai nei i totonu o le atunuu lenei o Peru. Peitai, e masalomia e ono maualuga atu lea aofaiga. Taua mai o lo o taumafai le Ofisa o le Amepasa a Niu Sila i le atunuu o Chile, lea latou te tausia ma Peru, ina ia faia fuafuaga uma e maua ai se fesoasoani mo tagata o Niu Sila i totonu o Peru. O le lipoti aupito lata mai nei na taua mai ai, o lo o taofia nei le faia o solo tetee i totonu o Peru seia uma aso fiafia ma aso malolo, ma o lo o ua fautuaina tagata uma ina ia nonofo i totonu o latou fale. O le mafuaaga autu o le tetee o tagata i lenei atunuu ona o lo latou manao ia vave faia se faiga palota e toe filifilia ai ni o latou taitai fou. I le aai o Melepone i Ausetalia, na loka ai e leoleo ia Santa po o le tamā o le Kerisimasi i fafo ane o le faleoloa o Bunnings. Mafua ona ua musu e usitaia fautuaga a le aufaigaluega e alu i fafo mai le faleoloa. O ata sa pueina o lenei alii na vaaia ai o lo o laei ana teuga Santa Claus ma fealuai solo ai i totonu o Bunnings ma faia ni amioga le talafeagai. Lea na mafua ai ona fautuaina o ia e alu i fafo ma tuua le faleoloa. Peitai sa le i taliaina e lenei tagata ia tulaga, mafua ai ona valaauina le fesoasoani a leoleo. Sa umi se taimi o taumafai leoleo e ave o ia i fafo, ma iu ina faaaogaina ai ma le pepper spray ina faafilemu ai o ia, ma sa mulimuli ane ona ave lea o ia i le falemai mo togafitiga. Ma le tala faaiu, e toatolu tagata na latou faasoaina le miliona tālā o le faailoga muamua o le loto a Niu Sila i le po o le Aso Toonai. O pepa na manumalo sa faatauina i Aukilani, faapea ia le pitonuu o Thames ma le aai o Levin, tai 333,000 ma ono tupu tālā o latou faailoga na maua ai. E le i maua e se isi le Powerball lea ua oo atu i le 8 miliona tālā mo le sei o le Aso Lulu, ae o le Strike 4 ua oo i le 400,000 tālā i lenei vaiaso. O lo o faagasolo i le taimi nei ia se faapitoa a le loto mo le Kerisimasi lea e tai miliona tālā ia ona faailoga faapitoa e tolu. O pepa uma o le Triple Dip sa faatau mai i le aso 11 e oo i le 31 o Tesema e agavaa mo lea sei faapitoa a le loto a Niu Sila. Ia, o le faaiuga lena o lenei faaopoopoga o Tala Fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Siufofoga o le Lamua. Na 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 yeah. Pala pala malulele la na ena pe le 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 mai e tena whaingoa ina o la loa e ngā taina toa te se fasola i te pae se fo i le to o le toe ha ina le tele o le poto wa o mawaina tele le alofa e tele ngesele i talo na leo e maluoi e le sao e sa fiko Mai lau o tali'i au e te langa ai o a mea wa e maua te whaitua oi e manatua i nā upu nei Si o tali'i ia e tamalele Faasavilivili mai e sisifo sau i le Atua ana Se i sui tusi lau tilotilo faafouina o lau agaga O matala uma no talo sa o loto lou itumalo Tupulaga ana tula'i mai o le taimi lenei o tatou E afe mai le fale mo se vai malu Filifili e oe lau faasusu Maua le vai falo ma le vai tipolo Maua le best new fresh malulu E tafai o le sai tausi o mea fafaga Ma le sue soo ni tā size 2 So o se mea lava e tufi e tau Mafai e maua uma lava i fale asiu Faasavilivili mai e sisifo sau i le Atua ana Se i sui tusi lau tilotilo faafouina o lau agaga O matala uma no talo sa o loto lou itumalo Tupulaga ana tula'i mai o le taimi lenei o tatou Faasavilivili mai e sisifo sau i le Atua ana Se i sui tusi lau tilotilo faafouina o lau agaga O matala uma no talo sa o loto lou itumalo Tupulaga ana tula'i mai o le taimi lenei o tatou Pulega alii ma faipule e amata mai mauga manuia Ia maua le tofa faale-Atua fealofani le nuu ma fiafia Ia toa le loto tumau le tatalo E manuia uma ou faiva I o lau pule tonu e fai ai so o se tonu Mo tama ma aiga Faasavilivili mai e sisifo sau i le Atua ana Se i sui tusi lau tilotilo faafouina o lou agaga O matala uma no talo sa o loto lou itumalo Tupulaga ana tula'i mai o le taimi lenei o tatou Faasavilivili mai e sisifo sau i le Atua ana Se i sui tusi lau tilotilo faafouina lou agaga O matala uma no talo sa o loto lou itumalo. Malo faafetai faafefeaga ma le susuga ia Vani Atoloa ia ma le tama tupulaga Ana. Malo lava le mafuta mai le tautua a le siufofoga le laumua tatou polokalame o le ata o le taeao o lo o alu atu sao ai Samoa nei. Ia o isi ia taumafaiga ma fuafuaga mamao o le siufofoga o le laumua lea la ma te vaa seelua ma le susuga Tasesa Lemsem ia o lo o vaaia foi le tatou ofisa i Samoa nei. Sesa, o le a se taimi lata mai na e alu i se tafaoga i le matafaga i si i nei Upolu? Tausaga na tea nei, fuafuaga foi a le Ekalesia sa alu i le tafaoga. E na maua le avanoa e o e tafao ai, faatoa tau ona e alu tafao, aua e seasea alu i le tafaoga. Ia, e aoga foi la le o e tafao foi le ma mea ia ta te oo i tua, ta te tau maitaua ai le faasologa o afioaga ma nuu. Ia, sao e, Aua o le toatele, ia lea ua agai i luga o le Google foi lele sue mai Google Map. Ia na sue mai lea o mea e agai i ai. Aua o le toatele lava o tatou ia turisi e malaga mai, e agai i le ofisa o turisi, na aumai lea o le faafanua foi lele, le pepa foi lele e feoai ai. Ia, sao. Ae ua seasea la toe vaai le tama lena e susue foi lele. Ae ua sau lava la le tama foi lele ua oa i luga o le telefoni. Ia, a o le taimi nei, o le manaia la o tafaoga i lena taimi e... Fea la matafaga outou ia? O tua i Tafatafa. Manaia matafaga. Manaia. E fia le tumu i le taimi lea. Na matou o foi i Vavau i tausaga lea na tea nei. Ia. A o le mea la na tupu, e le i leva na matou ae tolo ma le faatautau. O le matuai malosi lava le faatautau. A na toe lava matou toe foi mai le ma... Na, e le i leva na to le faatautau na toe foi, ae palasi loa ma le niu na nei. Pau le niu. Ah, pau le niu nei tua. O le mea matou te faafetai ai, e leai se isi o matou na latalata i le mea lea i le niu lea. Se mamanu e afaina ai se isi o matou. Ae o le mea ou te fai atu ai foi lele, e foi mai, le alii lea sa matou atu, o le ave taavale. Ae, e o a foi ni mea e foi mai si tama, e sau si tama lea e oga le, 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 i vaaia i vavau, ua toeitiiti, po ua valu ea niu, ua fua le niu ua oa, sau loa le tama fai, sole, la mo e oa ai niu e le faagoi mai, mai, le o makou, ma, ma o niu ai na taavalevale mai lalo le. So, O le uiga la mo latou ia o tafafao i lenei taimi pe afai e lagi lelei le tau, o le tele o afioaga ma nuu i Upolu nei o le matuai lelei au matafaga. Aua o le matafaga lea na ou, lea ou te iloa e au ia na ou oo i ai ia o Lalomanu, ma le matafaga lea i fea i tafatafa o le Return to Paradise i Lefaga. Lefaga. Ia, ia o le Mata River le isi matafaga. Ia. E o lona uiga e matuai pāpā tutui le aso lenei le tele o matafaga i Savaii ma Upolu. Ia, ona o tafaoga o le Kerisimasi ma le tausaga fou. O le fautuaga mo outou o le a oo i le sami, ae iloa e aua le iloa feausi, aua le soso i le sami. Ia ae popo pea le polo i luga i ina i le matafaga, aua le oo i le sami. E, ou te iloa i le Return to Paradise, o le a tele ina faagaogao foi le le aso ona mo taeao la le taunuu o le Tō Samoa. A, a le manaia ia o le nofoaga. Pau lava le mea i ina, o le papa. Papa ia o le, nofo, o le sami foi lele. E tau le tele la se mea foi lele e te vaavaai ai se nofoaga se vaega o le, o le sami foi lele e te taele ai. Ona o le papa, tele o le papa ae galu. A, ia manaia le nofoaga. Ia, e sao. Ae o le faataatiaga lea o le tatou polokalame mo lenei vaiaso, o le ata o le taeao, o le a toe alu atu foi i Samoa nei i le aso a taeao. O le aso Lulu o le vaiaso nei, lea ua i ai le fuafuaga a le tatou ofisa o le a asia le, le motu o Manono Tai. O le alu atu le tatou faasalalauga i Manono Tai, o le a fua i le lelei o fesootaiga faatekonolosi. Ia, a faapea ne i te i ua le manino lelei, ia ona pue uma lea o le polokalame, ia ona aumai loa lea ta atu i se aso, le vaiaso, po o le vaiaso nei foi. Ae a manino, o le alu atu le tatou polokalame i luga o le ata o le taeao, lea e faatautaia mai le auuso i Wellington. Ia Murray, Tasi, Silelaai ma Jerry, o latou ia toafa o lo o feagai ma Savelina. Ia o Ana faatoa maua le avanoa i le vaiaso fou. Ia, ia ona fetuunai lea, ia ona mafai lea ona alu atu ai tatou faasalalauga. O le aso Lulu, matou te asia ai Manono Tai. O le aso Tofi, o le a fai ai le solo tele i nei i Samoa, ia, e faatauaina ai le taumafaiga a alo ma fanau Samoa i tulaga o le Toa Samoa, o le au taitoafitu, ma i latou na tauva i le Commonwealth. Le au siisii. Le au siisii. O latou la ia na tau, lea la a sau le solo mai luma, o le, o le a foi le igoa lea ua igoa ai le Ekis? Le Sheraton. Sau mai i ina le auala laupapa le Vaisigano e tau mai agai i Apia. O le fuafuaga la a le tatou leitio, o le a faasalalau tuusao atu lea faamoemoe i le aso Tofi. Ia, o le aso Faraile, O le a toe alu atu ai le polokalame o le ata o le taeao i Samoa nei. O le a maua foi le avanoa e faatasi mai le afioga Lauana o Ati Ilaoa le matou te i Samoa nei. Ia i le vaega po o le 10 agai le 11, faasoa foi ia i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. O le po le Aso Toonai e i ai faafiafiaga o le a faia i le Friendship Park i le po le Aso Toonai aulia lea le tausaga fou. O lea foi o le a faasalalau tuusao atu foi i le tatou leitio ia faamoemoega. O lona uiga o le vaiaso nei, e fai lava si pisi o tatou fuafuaga o lenei vaiaso i Samoa nei, ia aua le maimoaga a le atunuu. Ia tago e share, faasoa atu le Facebook a le tatou leitio, subscribe i le tatou YouTube, ina ia maua ai le avanoa e maimoa ai i Samoa nei, ia i fuafuaga uma a outou aumau ai i atunuu e mamao. Se i ai le faaipoipoga lea sa ou faatasi atu ai tua fua i le i le aso Toonai. Ai, oh, ia, aso Toonai nei? Aso Toonai nei ua uma uma atu, le faaiuga o le vaiaso. Sa fai la le aiga i le i le pe fai nei i le i le fale talimalo lea i Motootua. O le Insel. Insel Faimalo. Yeah, Insel. Fai la i luga o le vaitaele, le swimming pool foi lele i tua, lio uma e e fale kapoleni foi lele, alu. O au la, sa ou poe mo mea o ata, foi still photos a. Ia, poe, poe, poe. Le mea lea, le mea lea ta te musu ai le mea faapea foi lele. Pei ni tagata, pei ni tinā mai fafo foi, ta te vaai atu o tinā foi ia. Ia. Faapea, a ua, ua, ua. E vave, e nefo le mea poe a tāu. E ono toe maua foi oi. Sa oe, sa oe la le, le vaega, sa oe le sa uli, e maunu e whamai, o te maunu atu e le talia o le latou faifeau. E maunu atu le tonu o le ofisa, le fale faamasino, le alu atu ai e, le, e ese le faamasino la. Ae latou e sue atu ia lona aunty lena la, po o fea le potu le. E feauga le maunu atu i totonu, ae tu loa i luga ma le talia le faifeau, fai mai loa ma le tala a le faamasino, ua, ma le leo lea, ua toe molia mai foi. So, molia soo. Le ala le tupu, le ala le mea tupu la puega ata i. Ia, a foi la le ituaiga pue ata poto foi le, o loa i tua atu o faifeau foi le ma uma si uso le, ma olo ma nofo na o le tā le pese foi le, sau le pue ata, toe alu le pito i tua, toe pue le ata, alu le pito i tua. A le mea te fai atu ai foi lele, o toatele o faamoemoega ia na fai nei Tofoe, faaipoipoga me, o le toatele o tagata mai fafo. E sao lelei. Oh, toatele. E toaitiiti lava nai tagata sa tatou i nei, a o le toatele, malaga mai fafo mo faamoemoega i nei. Matou te ifo mai lalo mai le sau mai luga i Vailima, sa matou agai i luga i le Paai, ae alu ae ae atu le isi faaipoipoga. Matou Puega ata foi. Puega ata. Agai atu le isi faaipoipoga i luga. Matou te oo mai lalo mai o le museum foi lele i luga, a, o le Tusitala. Ae ae atu foi le isi faaipoipoga, la e atu e faatafao. Ia, sua pe sole. Sao la le toeaina le na fai faaipoipoga le na taua ai. Ia, ta toe fia laitiiti atu toe fia faaipoipo ae leaga ua ta mai. Ia, ae mafai foi ana fai mai faapenei faaipoipo. Ia, o le moemitiga ia tama ma teine la i atunuu i fafo. Omai nei. E fia omai i Samoa e faaipoipo ai. Ia omai loa lea i inei, ia valaaulia nai o latou aiga ma uso o latou matua ma tua. Ia, o atu loa lea e fai le faaipoipoga, le gata o la e sasaa mai le tamaoaiga i inei, ae maua ai ma le feiloaiga fiafia. Feiloaiga fiafia la lena le faia i le taimi lenei o le Kerisimasi. Nei le aso malolo o le tatou atunuu, ia e moni lava o lea e tele ia tagata i le talafatai, ia a o le toatele lava ia o lo o malaga i Savaii ma nuu i tua, ia aua tafaoga o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Tufoe, faamolemole. O le le i ai le fuafuaga e tatou te malaga ai i Manono Tai. Ia. O Manono Tai, e i ai e leai i ai isi talatuu o le tatou atunuu, lea e i ai le, le fanua tanu foi lele o le tamaloa, lea e faaigoa o le Palesoo. Ia, oh, ia. E tafatafa le auala, ua, ua, ua taamilo ai foi le motu, a, tafatafa le auala e i ai le fanua tanu o le tamaloa lea Palesoo. A o luga o le tuasivi o le motu, o le tamai motu lea, e i ai le mea e tau o le talavalu ea po o le talaiva, mo le faafetu foi lele e ati la i mō mea o maa. Oh. Te pei o le faiga o le tiga o mō mea o pa, mea i tuaoloa o Samoa. E ati i maa foi lele. Fai mai o le mea na fai e tagata Siamani i aso la. Taimi lea o le taua foi lele. E, a sa fai le tagata Siamani, e pito la i luga, sa ou savali i ai. A manaia o lea la i ai le vaalele a le tatou a, lea i ai le vaalele a le tatou leitio, e faalele ia i luga, tuli, tatou te tu i lalo ae tuli i ai e alu e, e alu e aumai tala mai luga i o, ia ma faamaimoe foi le tatou atunuu i luga o le mea na e i ai mea ia i totonu o le motu lea e le o iloa tele e tatou tagata a. Ia lena. Talosia ia lagi lelei le taulaga lea e malolosi a savili ma to faatautau i Sao lelei, sao lelei. A lea ua uma ona faataatia le fuafuaga o le Aso Lulu, ae a faapea e o atu matou ae le saogalemu le feoai a vaa, ia o le faamalulu mai lea e le mafai ona matou o i tai. E muamua lava le saogalemu e le gata i le mafai ona feoai vaa, ia a o le saogalemu o matou. Ina ne i vasa le susuga Tasesa aua o lea e nofo i inei, ia ona le mafai ai lea ona pue tatou. E tele foi a faasalalauga foi lele, e tele foi a faasalalauga o foi lele ae lalo o le sami foi lele ae maua le pito o le vaa o sa. O le tatou faasalalauga, ua malemo, ua malemo ala e sau o le faasalalau. Pa o le mea ia ola le internet, pe faasalalau mai lalo o le mea la ia ia tifitifi foi lele, ia ia mea taulia ia. O nei le o le ua fuafuaga o la ua taulimaina le tatou ofisa i Wellington ia le malelega a le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Yeah. Ia le Afioga i le Tuiaana, ia o ia lea, ia po o lana malelega lea e faasalalau nei e le tatou leitio i se taimi o le aso. O le a le avatua i nei i Samoa, a o lea o le a faasalalau mai Niu Sila, o la ua taulimaina e le auuso i Wellington, ia lea foi ia saunoaga taua ia aua le faamanuiaga mo le atunuu. O le tala lea na aumai nei e le Afioga ia Lauana, o lo o toatele i latou sa maua i le faamai o le Covid, lea la ua faanofoesea i taimi nei o aso malolo. Faamanatu foi lea mo tatou e malaga mai, ia a faapea e te silafia aemaise le au matutua, o i latou ia e maua i mai tumau foi, tulou lea upu, ia o le suka, toto maualuga, afaina fatugao, puipui lelei tatou uma mai le faamai. Afai foi e te malaga mai, fai lau mask, sau foi nei, ia a faapea o si ou tinā o lea ua nofo mau ma sitiseni Niu Sila, tinā matua po o le tamā matua, e manaia foi le fai lana insurance, fai le insure ne i te i ua malaga mai nei afaina ai, faigofie ona togafiti i le falemai i Samoa nei. Ia pei o nisi na o faamanatu mo le silafia e le tatou atunuu. Ia ae malo lava, o lea ua toe 26 minute ona ta lea o le o le 10 o le tatou tautua atu i Samoa nei. Ia pei o lea o le a vavae foi se tatou faafiafiaga, Cesar, pe o le sao lea? Ia, la vavae foi sina faafiafiaga lea, ia toe faaauau le tatou polokalame i nai minute ia o lo o totoe. Ia, usu mai le faafofoga. O le koko alaisa, koko alaisa. Manuia le Kerisimasi Samoa, siufofoga o le laumua. Fofoga mai le tautua le siufofoga le laumua nei taimi o le taeao e na faasalalauga o le ata o le taeao toe 22 minute ona ta lea o le 10. Momoli atu le faafetai tele i le atunuu le auai mai i tatou faasalalauga. Ia e talitonu ia ua e vave maleifua mai e tapena le kuka, ia pe tapena foi le barbecue o se feiloaiga o lo outou aiga i lenei aso. O ai lou talitonuga sa taola foi ita i le olaga lea, e i ai lava le au tapenapena a le aiga. E i ai foi lava i latou na ona auai lava i le faamoemoe, ia na ona e omai, na ona omai auai, ia e toe foi e le i uma le faamoemoe. Ae i ai lava le tagata o le aiga o lana lea matafaioi, le gata o le tapenaina o le suavai, ia po o le barbecue. Moni. A o ia foi toe tapena uma pe a taape le aiga. E momoli le faafetai tele a le polokalame ia te oe lena. Malo lava i ou faiva ma utiute lena, ia e te manuia ai lava oe i lau tautua lena. Ia ae talosia e le o toe faia e le au maupaolo lea faiga. Pei e va tama ma teine o le aiga o le au maupaolo lea e pao mai tua fale e tapena le suavai ma le barbecue, ia ae faamaepaepa tama ma teine o le aiga. Talosia e le o toe maua lea vaaiga Cesar. E, e iloa, e faatoa iloa foi lou faalii tama ia, pe a patatū le ulo. Ia, lelea le pakeke, pasi ane le fofoe. Lele, alu ane, taavalevale ane le asi. Ia, o fausaga ia ua matua felelei solo fausaga. Aemaise la ane i aiga foi e, a faapea o le, o le a foi nei, a faapea o le, o le isi, o le isi o le aiga lea e nofo i le faifeau, nofo i le aoao foi lea. O le isi, a si, si, tatou talanoa ia i nai upu ia, e faapea la o le faiava lea e nofo i inei, lea e maupolo atu le aiga, o la e nofo ai nei i le aiga foi lele, si tama la lea e faigaluega foi lele i nai galuega i inei. A lea faatoa, le leva ona tautua i inei, a lea faatoa sau lava la le aoao lea, lea ua sau mai fafo. Manatua la. Ae maupaolo uma laua. Ae maupaolo uma laua. Faiava uma le aiga e tasi. Ae manatua la, le fou, le, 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 le Hilux a le aiga lea sa i ai, a, le aiga lona toalua, e le i tago i ai. Ae vaai atu. Se faiava le i inei. I inei. Ae vaai atu le, le, le aoao le pasi ane, pasi ane. Se i pasi ane foi la ma alu foi le le mea na faatau. Ae pasi ane, pip, pip, faaee mai, pip, pip. O le mea la lea e tupu ane, tupu ane i le mafaufau la o le tama lenei, ah, o le mele'i a le tuaua. Te iloa e aua te faamasese ia ia faiava ia toalua. Fealofani pea oulua. Ei, pau lava le mea e fealofani, e fealofani lava foi le talanoa i taimi, talanoa e fealofani i le taimi nei. Aua foi la se i, le tama lea i inei, lea lea sau o le, sau o le pusa foi lele, pusa pia e tuu mai le mea, le pepa meamata lea e talanoa ai. A, tuu mai le pepa meamata, na $100, oh, seki ia. A o le taimi la e ogaga ai, a, o i ina la e maua ai le iuga. Fai se kuka manogi o lenei aso, toeitiiti gasolo atu le au aiga, ia la ua vela mai le kuka manogi ia ma le ulo koko Samoa e tali ai lenei aso. Foi, e i le, e i le vaega lea mai mai ni Australia. Na ou vaai atu loa ae na na nofo ma ki me mai vai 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 mai liliu ma le ae pa loa ma le po luga o le ulu tunu. Oh. Ulu tunu. O te le iloa la po o le ulu o se latou ulu po o le po o fea le mea lea e sau i le ulu. Ua e le o fua le fuata. E le o fua le fuata. O le o la e fua vava solo i isi afioaga. E i isi afioaga lea e le o fua le fuata, a o isi la afioaga la e sole ae pa loa ma le po. O Savaii. Savaii la lea na ou vaai atu ae pa loa ma le po foi lele, manatua lea ua fili le lauulu foi lele. Le lauulu ae po loa ma le peepee a. Taui lelei. Manaia. Ma'i manava mai le taeao tau le. Ia, o le isi vaaiga lea ua ou matauina i le nai nai aiga e nonofo i kuata eka i nei i le talafatai nei. Ia, le tau e fai le umu. Oh. O le mea lea e le o matauina, o le tau o popo, o le tau o fafie, o le tau o tau, aua e faatau mai foi tau i le maketi. Ia, o seuga, ia o le tauaga, o talo, o mea uma. O nofo la uma fika atu o lea ua tolu, ua lua matou umu talu ona ou sau. Ua tolu. Ou vaai atu i le tau o le umu e tasi, E le taugofie le tau sona. Ia ua e masani lava tatou i Samoa i Savaii po o nuu i tua tetele, ia e leai ma se mea e faataua. E maua le popo, maua le fafie, maua tau, maua mea uma. A o lea ua ou vaai i le talafatai nei i Apia i aiga ia e nonofo i tai kuata eka, tai afa eka i inei. E le taugofie solo le faiga o le umu. Pei e taugofie le faatau atu i le maketi o taumafa ia ua vela, nai lo le fai o le suavai. Taugata tele le tapenaga solo. Manatua la nei talafatai Apia, o lea ua latou faaaogaina le mea lea o le molemole tigipusa. A, tigipusa la ma mea o pepa newspaper. E ola le Observer faatau mai mo mea o mo afifi o a mai loa laia lea. O le faiga la, na o ni nai tau lava foi e ufi ai meaai ma maua ai le manogi foi lele. Alu atu loa le pepa lea. Faasusu la pepa. Ia ona faamafiafia lea, ona ufi lea. O tau na, o tauvela na lea e faaaoga e tatou aiga i lenei taulaga. Ia ona mulimuli atu loa lea o le, ae manatua la, o le ua leva ona taa le tafao le taa ia o le faiava a le aiga foi lea vaai atu, sole se pei o lou ia afu ea la ua ofi mai le Tapau foi le mea tupu. O le o ia afu e po lau solo ka e le lau ku le ua ua ufi mai le isi piko. Aua o aso foi nei, o ta talanoa ai foi i mo mea o tagata tapenapena i aiga taitasi. O aso foi nei na alu ai le isi tagata sole i le Aso Toonai lea faatoa alu i le aiga i le aso nei po o taeao foi. Ioe, manatua la, pe ua felefele ea ia aiga i lenei taimi a, pe faavae lua sau i le isi aiga, alu i le isi aiga. A pei la o le isi ulugalii le, le, le matou nuu, a, le isi ulugalii o le matou nuu, o le malie ia o le, o le ulugalii lea, o le tina e fealuai, e nofo la i taua le afioaga i le itu lea, e nofo lava le tama o le aiga e fai la le tamai stall foi lele e faatau ai mo mea o kukama ma mea faapena. O i ina la e i ai le tama lea, tusa la e uma le faatau kukama i o, ia ae faatautauaga i le isi, i le isi maketi lea, pe vaiaso atoa e nofo i i, pe lua vaiaso e nofo i i, ia alu i le isi masina nofo i o faatau kukama i o ma faatau maukeni i o. Ioe, fealuai, manaia foi le faiga o lea maketi. E mea Kerisimasi, o ai mo tufaga meaalofa a. Ioe. O le mea o le mea e fealofani. Ioe, o le fealofani le mea taua. O le mea Ia, o aso faapenei. Vai, leai o maua tala, i te vua alu se isi faatau, o outou na faafofoga mai fafo. I te vua alu se isi fai papakiu i fale o le isi aiga i le vaiaso atoa. Ae le i fai papakiu ai nai ma tamaiti, faamolemole. Fai papakiu ai nai ma tamaiti, ma spend ai le, o le la o le New Year. Alu ma se taitai i lenei aso. Ia, maua le fiafia i mea uma tatou te taape atu i ai i lenei aso. Ae ki pea lau leitio o le siufofoga o le laumua, Samoa Capital Radio, o lana tautua e tau lava foi i le aoauli. Ia, o lo o tautua mai le auso i Wellington pe a maea atu maua i nei i le ta o le 10. Nei matua tausi i totonu o aiga o lo o faafofoga mai, alofa tele atu, ae ua e toe fia sau i Samoa, a talofa e. Ae te iloa Tasesa, nei tatou matua tausi lea i Samoa, lea i Niu Sila ma Ausetalia, Amerika ma nuu i fafo, fia omai ia i Samoa. Ae te iloa le faafitauli, faigata o le feoaiga i vaalele. Sa, a. Na, na matou malaga lea na sau, e tele ia o mafuaaga e tolopo ai malaga vaalele. Pe delay, pe cancel. O isi mafuaaga o le, o le tau. Pe uloulouā le tau po o puaoa, ia tolo le malaga a le vaalele. Faaletonu le afi o le vaalele, tolo le malaga a le vaalele. A, tele lava mafuaaga. A o le, o le isi mafuaaga pe a le lelei le ea o le vaalele, lea e sau mai le okesene manava ai le pasese. Ia, a o le mafuaaga la na tolopo ai le matou vaalele, ua tuai ona taunuu mai meaai. O sole. Vai la le taua o taumafa. Tusa o le vaalele na sau mai Melepone taunuu i Aukilani, le vaalele lena na tau le matou malaga. O le mea la ua tupu, ua aumai le fautuaga a inisinia, e le tatau ona toe malaga le vaa lea i Samoa, o lea e i ai le mea lea e leaga. Sui mai loa le vaalele matou te faaaogaina, o le mea la ua tupu, ua uma uma ona lau uma meaai i totonu o le vaalele lea. A lea la a toe lau mai fafo. A lea la a lau mai fafo, na toe lau lea i luga o le isi vaalele. O lena la na itula atoa na matou tuai ai, toe valaau uma le aufaigaluega lea na omai kiliva mai meaai, e toe omai e toe lau mai meaai i le isi vaalele i le isi vaalele. Na la itula atoa na tuai ai, talofa la i nai tele o latou malaga mai Ausetalia, na omai momoe ina taunuu i le 12 le po, momoe ai lava le i Aukilani. Ia faatoa sau le vaalele e 11, a o le taimi lea na tau e sau ai le vaalele, o le toe kuata i le 9. Ia. Ova ma le itula, pe 2 itula. Sao lelei atu foi, tele lava mafuaaga, pei la o mafuaaga ia na taua e ala ai ona tolo malaga. E tai pei foi la o le tinā lea, e leai le tinā na malaga atu i Niu Sila, foi mai la, na lelei le malaga atu. A le foi mai la, aua o le taimi muamua le alu ai le loomatua, ae foi mai la, le i toe, toe manao e toe alu. Ai o le leaga o le tau, sa lutulutu foi lele le vaa, sau loa i inei fai mai, ou te le toe fia alu. Se na na luga o le vaa, o le sauga lea e sau ai, le auala na matou i, o le matua gaoa aso, gaoa le, gaoa le mea, se a oo nei ina osooso, o le omoomo le mea. Omoomo. Toeaina, le matua nei talafatai nei. E, pe se mea, se mea o Samoa. Se laulelei le auala i Niu Sila. E laulelei le alu le, le alu le gai o, masalo le gaoso i le isi pito. A o le sauga la, o le gaoa ia o le mea lea na sau ai. Ia, o lea ua manaia auala i Samoa nei, taimi nei. Oi sole. Ua manaia le sau i aso ia, a sau le, le taavale mai Faleolo i Apia. O le umi o le taimi nei. Te maua mai loa Fasitoo, tala mai loa Leulumoega. Tala mai Leulumoega. Ana e maua ai ina, ia, lelei mea lea o auala. Ioe. A o le isi vaega taua lea ta se Samoa na silafia e le atunuu, leaga lea e omai o le latou manaoga e fia foi ma le kulaia. Sa masani ona fai le pepa o le kulaia i o i i Faleolo. O le matou, e i ai nisi o le matou aiga la ua muamua atu, ia, na sao lava le latou fuafuaga na fai. Na omai fai le pepa o le kulaia i Apia. Na omai lava fai le pepa o le kulaia. O le mea la na tupu, na o atu loa i Faleolo, e i ai la le isi aiga na na manao foi e fai pepa o le kulaia. Talofa e, e leai se aufaigaluega i Faleolo. Sa tatau ona, ia o le le lava o mea o faalauiloa a. Le lava, ia. Mo mea o awareness programs, pei o le faiga o laisene i inei, o pena mea o kulaia, o kula niu ma mea faapena. O lea ua logo atu le tatou polokalame. A e sau i Samoa e fia avatu sau kulaia, alu i le Ofisa o Faiga Faiva lea i tua o le RSA e fai le pepa o lau kulaia, faatoa e alu atu ma lau kulaia. E mafai na e, e le mafai na tuu le kulaia i tua, ae e sau e fai le pepa i inei. O le Tulafono e tatau ona aumai ae siaki e le Ofisa o Faiga Faiva, tusi i lalo pe o e lua avaava, tolu tifitifi, ia lima pone, 10 alogo. E lisi uma la i le pepa ia lea i totonu o le kula. Oh, okay. O le faiga lena e fai ai. O le ula, a. Ia, o ula, o a uma mea. Ae o le lelei lava la o le faifaiga ma le Ofisa o Faiga Faiva, e mafai ai ona e sau ma le lisi o ia, a o le tele e le mafai. Seiloga e aumai lau kula i Apia. Siaki lea e nai tama ma nai teine o le Ofisa fai le pepa. O le pepa la lena e te alu ma oe i Niu Sila po o Ausetalia, e le taofia ai lau kulaia e maumau se kulaia a se isi. Lea ua ou vave logo atu i le taimi lenei te i ua e sau i Samoa ia ae afaina ai oe. Ioe. Ma i te, e le afifi ia, te ua e sau faapea o le, o le afifi i'a, leai o le kula i'a, a. La e faaaisa. Faaaisa, ua faaaisa lelei. Ia, e i ai foi la ma tatou mo mea o luau mo palusami, lea e avatu nei, matua faafulisa lelei ia, a. Faamalo lelei. Faamalo lelei ave ai, a. Ae ou te au foi ia te au lava ia, e moni e i ai le eseesega o le palusami lea e avatu i inei ona o le popo. Ia, ia. Ia, ae a faigofie lava ona maua i o mea ia i le taimi. Ioe. Manatua faigofie ia outou a momo apa pepe, a. Tele foi luau i o. Ia, e oo foi la i le mea lea o le talo. A ave se umu talo a se isi, ia, ou te iloa e malae tele talo i o. Tele talo i o. A le a? Tou foi, o le a la se mea e fai e, e, e manaomia e tatou tagata se oso e ave e tatou tagata pe a malaga atu i o, e ese mai la i mea, ua, ua maua uma lava le tele o mea ia sa lau atu, o kekesaina, o masipopo, o chips. Maua uma i o. Maua uma i o. Pau la le, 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 le lau ou faatau atu le, o le, o le chips lea e maua i inei. E faale maua la i o, a maua foi i o. Oh. Te iloa le tamai pepa chips laitiiti lava foi lele. E, e. E $5 pe $7 le tau o le tamai pepa lena. I Niu Sila? I Niu Sila, tupe Niu Sila. E le faaloloa i Wellington e maua ai chips ia, o le chips talo lea na gaosi i Aukilani. E. Pei lava o le faiga o chips talo lea e maua i inei. Ae $5 i le $7 tau o le tamai pepa laitiiti lea. A avatu la le taga i inei, pe $30 i le taga. Ai pepa ia e maua i le maketi e moi lava, ia ae faataua le taga chips, $30, $40 i le taga lelei lava. Ia ona alu lea ma ave lou oso. O le taga chips, koko Samoa, pusa niu, kula i'a, pei o nai mea na la e maua mai i o. A o le tele lava o le talo ma le luau ma isi mea, ia. Ia, maua mai o. Fagusea, manaia foi aua e leai ni sea e maua i o. Oh, Tailo i o maua ae. Ia, fai foi la le pepa o le fagusea latou ia. Fai uma lava pepa ia, fagusea, o a uma au oloa e ave mea tau i'a, e fai le pepa e ave ai. Sorry, o lea ua vaai atu ua fai, ua oo i mo mea o fagu o le mea o le, o le a fai nei, o le mea lea o le faisua. Oi faapea o le fagu pinko. Faafagu pinko. Le manatua la mo le fagusea, ua pii ai le ata o le pinko. Ia, ma le mea lea o le fagu o le, o le tuitui. Sali le le ioe, sali le tuitui atu i totonu o le fagu. Lea ua vaai atu maua, $40. Ioe, e fou, $40. Ah, oe. Oh, te le vaai la. O le isi na ou sau i le aso Faraile e faatau ia. Faatau ai la lau pepa aliao e $20. Oh, sorry. Pe 15 ea aliao. So e ova ma le $1 i le aliao na i te faapea. O le lea ua toe ave se i toe saka e e taumafa le lomatua po o toe, ia o le tau o le ofulimu, $20 le ofulimu. Ia o le tau o le fee la lea na ou faamatala atua, $150 tau o le fee. Ia, oe foi nei sau fuafuaga faapea e fai sau fagu, sau fagu fee te sau fagu fee te moe po o se fagu mea foi lea alamea, alamea e le se faamolemole e le tausamia le alamea faamolemole. Ia, lelei. O lea ou te vaai atu i le taimi o le a uma le taimi i Samoa nei. O le siufofoga o le laumua ma lana tautua mai Samoa le ata o le taeao lea ma talanoa atu ai ma le susuga a Tasesa Lam Sam. Ia ou te iloa na minuti ona pasi atu lea i Wellington e le auso la e faatali mai ia aua ai se toega o le polokalame. A o le faataatiaga lena o le polokalame i le vaiaso lenei, na ona faailoa atu, ae fua i le tulaga o le tau taeao, toe amata atu faasalalauga i inei i le ata o le taeao. Aso Lulu, fia asia Manono Tai, Aso Tofi, o le a faasalalau atu ai ia le parade po o le solo lea e fai i inei i Samoa. Ei. Ia, o le Aso Faraile, toe alu atu le polokalame o le ata o le taeao, ia ma le tautua a le Afioga Lauano, mai le 10 i le 11. Ia, Aso Toonai i le po, faasalalau atu i le Maota o le Malo, le faasalalau, tuamaota o le Malo, i faafiafiaga lea o le a fai ai le tapena atu e faafeiloai le 2023. Ia, faafetai atu ia Teine Lauina, i latou ia mafuta mai, Teine Lauina, o Tali Vui, o Malia Fetaui, ia o Sale, Salesulu Elia, ia o Falealii Popoalii, ia ma le toatele o i latou ia e mafuta mai le tatou a Sina Leo. O pei ia Sina Leo, o Liua Kei, a Leni Suelavea, o Temu le le ala le auloto, ia Mafoe Erica, ia Sue, ia o latou uma ia lea e mafuta mai i lenei taimi ma le toatele i lo faatasi mai luga o le tatou YouTube channel. Ia, ma faafetai tele atu lava i le mafutaga i lenei aso. Ia manuia le Kerisimasi, lenei aso malolo. Ia, alofa foi si ou uso lena ia Fosi Tuitolevaa ma le aiga o lo o mafuta mai, Susuga Tusani Visati. Ia, ma le tele o le tatou aumaimoa i le Facebook, YouTube, tago share le tatou Facebook faamolemole. E, mafoe Subscribe foi le tatou YouTube faamolemole. Tuatagaloa le mafuta mai, ia, soifua manuia, manuia lenei aso, faamolemole, fai ni tou loto Kerisimasi faamolemole, a, manuia Kerisimasi ia te outou, Boxing Day, afifi, vaai mea, vaai mea aoga foi ia, tuai afifi ia foi, mea foi ia e fai ma alu ma le tamala. E, aso fusu. Vaai mea alofa foi ia, mea lelei ia foi, afifi tuu i tua, ae afifi mea foi ia, ua pepe mea taalo, mea la na e alu. O le isi, o le isi mea malie lea ua matauina i lenei aso tatou laiti, o le upu sa e faaaogaina o le matua ma le laitiiti. E. O le faataitaiga. Tasesa matua, tasesa laitiiti. Ah, Tufue matua, tufue laitiiti. O le upu lea sa tatou faaaogaina, o aso la nei, au faalogo i tamaiti laiti, e lautele, ua lautele na latou le faaaogaina le upu lea o le matua ma le laitiiti. Mai faataitaiga la, mai, o tasesa lapoa ma tasese puupuu. Sou faaaoga o mai upu e faamatala ai le tagata. E i ai la nisi o le matou aiga, o tamaiti laiti, e faapena le faamatalaga. Tusa faataitaiga, tala faatatai faapea o Ulu, a, o tulou, ia aveese le upu leaga taua le suafa Ulu i isi nuu, o le fai. O ai lea na aumai le taavale mai? Fai lapoa. A foi le nofo fai fai. O tau mai. O pei ua le iloa e le augatupulaga lea e faaaoga upu o le matua ma le laitiiti e faamatala ai le tagata. A lea o le ua faaaoga le upu o le paepae ma le enaena. Mai o fai enaena, a o fai paepae lea atu i Apia. Ua pei o le suiga o le gagana. Ae le iloa, o le isi taimi fai mai, se le alii, o faapei le puupuu, le puupuu mi foi na lele. Puupuu mi foi. Ae manatua la, o le gagana lena Tufue, lea ua sese, ua tele, ua, lea, tamaiti ia mai fafo, na e talanoa mai ua pei ua... Leai la, tamaiti ia i inei sole. Ea? O tamaiti ia i inei. O tamaiti la i o i Niu Sila, o lea te i ai. Leai, o le mea e fai atu ai, o le mea la lena, a fai la nei, leitioa tupu faalavelave lea i inei. Aua o lea ua faamalamalama atu nei isi aiga, lea ua fesili, vaai atu toeaiina, ia e lua la mata o Jenny lea e tuuaia. O fea le Jenny te manao ai? Aua o le Jenny a au ma le Jenny la e te Po le faipula po le faimoto. Alofa atu i le atunuu, faafetai tele le mafuta mai. Ia la ta le tatou pese ona kolosi atu lea o faasalalauga i Wellington i le auuso o lo o galulue mai, ia faasoifua atu maua i nei Samoa. Ta le pese. Ia, soifua ia. Ai e te le i tuua o au toe manatu fia momoli atu. Tausaga o i luma ma ni mea e tutupu ai. O le nuu naumati o le afai lea mou o ni rosa e le ola ai. Pau lea o te ofoina.